Gents, muito boa tarde, mais um vez com outro live que é um adolescente de ciclo preparatório na ilha de Brava. Bai pa escola com pistola e pistola dispara acidentalmente panha na se colega de escola que está junto na onde que Kel ki bala panha kaba ta ser transferidu pa Ilha di Fogu. Nton é kel-li ki é live. Nu sa ta ben fala sobri situason di posi di armas en Kabu Verdi i tanben di pais ki sa ta ser irresponsável i tanben di skolas ki pode tanben sta en perigu Purki kazu di sorti kel mininu ka móre na mumentu, purki si bala panhaba el na meiu di testa, era un dizastri na família, para alén di un dizastri ma ka móre, ma e ta serba un grandi prubléma pa família ki móre i tanben pa pai di família i pa kel mininu ki bai skóla ku pistola. Notísia ki N sa ta ben fala ku nhos é muitu inpurtanti. Voz di Povu é un kanal ki ta aborda prublémas di Kabu Verdi. É un kanal ki ta traze várius temas. É un kanal ki ta dizenvolve notísia, purki da notísia El ta fla-u sô kuzê ki kontise. Sinplismenti, Kontiseu isu na Ilha du Fogu, tal, tal. Nau. Ô na Brava, ô nu Maia, ô u ki for. Nau. Ami N ten ki ben analiza pamodi ki un kriansa tene pistola na skóla siklu preparatóriu, un adulesenti. Nton, nhos tudu ki sa ta entra la, nhos konpartilha, purki nhos obi un koza li. I si anhos, nhos kre transformason di Kabu Verdi, Transformason é ka ku partidu. Kabuverdianu ta pensa, anu nu, si nu kre, si nu kre ben Merka, di Kabu Verdi pa Merka, nu ten ki toma avion, bu ka ta munta bisikleta. Anu nu sa ta munta un bisikleta pa nu e Merka, o nu sa ta ba lua na bisikleta. Nos nu kre mudansa di Kabu Verdi, ma nos nu ka kre odja u panorama atual di Kabu Verdi. Nhos sa ta odja, gentis? Nhos konpartilha live, tudu mundu konpartilha live, xa N poi nha ókus pa N sa ta ben lé notísia pa N splika nhos di un pai ku arma ilegal. Pamodi? Kel-la é ka normal. I pai sta prézu. N ta ben lé notísia. Si é legal ô ka ilegal, nu ta ben sabe-l gósi li na u ki sta skritu na publikason. Nu ta agradese Olavo Varela Cabral ki senpri ta da notísias di situason di Kabu Verdi, pamodi el ta faze post. Ami N ta panha post na kanal di algen N ta ben splika, purki so post é ka sufisienti, é prisizu ten un splikason más klaru, más ditalhadu di situason di nos Kabu Verdi. Ok gentis? Nhos konpartilha es live, nhos konpartilha, tudu mundu konpartilha, tudu mundu nu djunta nu konpartilha es live, purki kuzê ki N sa ta fla nhos é un luta di tudu i é un luta para todos. Kabu Verdi ka ta muda ku partidu, Kabu Verdi ka sa ta muda ku pulítiku, Kabu Verdi ka sa ta muda ku festival. Kabu Verdi ka sa ta muda ku igrejas. Kabu Verdi ka sa ta muda ku festas. Kabu Verdi ka sa ta muda ku ba pasa féria. Kel-la ka ta muda Kabu Verdi. Anu nu ten ki sabe di prublémas, nu ten ki pâpia di prubléma pa nu pode sabe na undi ki sta soluson. Agora, kuzê ki ta kontise na nos povu? Anos é un povu ki sta ku xeiu prubléma i nu ta briga pa prubléma ka, ka, ka analizadu. pa prubléma fika kubertu. Kel-la ka ta funsiona. Nton, gentis, pur isu N ta fla kada un di nhos, nhos konpartilha es live li, purki é di muita inpurtánsia es notísia li sobri kabuverdianu, un kabuverdianu kriansa ba ospit ba dja nhos obi, é ba pa skóla siklu. Ba skola ku pistola. Ago xa N ben panha notisia pa N ben le pa nhos pode ntende u milhor a situason o panorama, analisi ki nu ta faze li djuntu. Ok gentis, nhos ben odja. Xa N ben le pa nhos pode oia. Algen ta txoma-m tudu ora so N sta na live. Tudu bes ki N ta sta na live algen ta txoma-m ta txoma na live. Alin ku notísia li, e sai li, nha spera. I notísia sai li sin. Nhos odja, nu ta agradese Olavo Varela Cabral ki da es notísia priokupanti. Alo, N sta na live, N sta na live, N sta na live, un mumentu, N sta na live. Ba odja live, dipôs live txoma-m. Ok, sa ba, Dipôs txau. live txoma-m, ok. Nton, kuzê ki N sta ta fla nhos, djent, kuzê ki N sta ta fla nhos, djentis, é muitu inpurtanti. Si bu krê mudansa di Kabu Verdi, si bu krê mudansa di Kabu Verdi, bu ten ki pensa na u Kabu Verdi jeral. Bu ka pode muda sen bu pensa na kriansa. Bu ka pode muda sen bu pensa na álkua. Bu ka pode muda sen bu pensa na dróga. Bu ka pode muda sen bu pensa na prostituison. Bu ka pode muda sen bu pensa na kriminalidadi. Bu ka pode muda sen u ki sta kontise na Kabu Verdi. Abo muda Kabu Verdi é ka bu bóka. Muda Kabu Verdi é ka bu vontadi. Muda Kabu Verdi é ka óra ki abo bu krê ki bu ta opina pamodi bu krê mudansa. Muda Kabu Verdi É un luta di tudu para todos y en todo momentu, en todas as vertentes. Nu ka pode pensa na dezenvolvimentu di Kabu Verdi so pa pulítika, ekonómika, kultural tanbe izisti, sosial izisti, família izisti, saúdi izisti. Nu ten ki pensa na u total. Agora du ben kumesa live. Preokupante esta notísia. Olavo Varela Cabral, de Somada. Purki senpri N ta mensiona kenha ki publika, faze se publikason, purki é através del ki N sa traze es notísia. A, Brava, alunu atinjidu pur disparu di arma di fogu pur du kulega. N ta torna alunu atinjidu pur disparu di arma di fogu du kulega. Kel kuza li sa, é Olavo ki skrebe la. Olavo, e sa mal skritu gomo. Du kulega no. Arma é ka di kulega. Mininu ka ten arma. Mininu ka ten arma. Arma pode sta na posi di mininu. Mininu ka ten arma na Kabu Verdi. Dja nhos fla si sta sertu o sta eradu. Não, nhos fla si sta sertu o sta eradu. Mininu na Kabu Verdi ka pode ten arma. Arma do mininu ka izisti. Não existe arma do mininu. E e comete um erro ali na crioulo, mas é aluno atingido por disparo de arma de fogo do, do colega. Não! Kel-li é na português que sta. N ka sa concorda ku kel-li. Kel-li ka existe. É ka, Olavo, desculpa-m pamodi abo é professor, mas kel-li sta mal escrito. E aluno atingido por disparo de arma de fogo pelo colega. Não do colega. Porque do colega ta significa possessivo que é arma do, do, do aluno, do colega, ok? De criança. Criança que pode ter pistola, ok? Não passa para lá. Aluno transferido para a Ilha do Fogo depois de ter sofrido disparo acidental de arma de fogo no Liceu Eugênio Tavares. Liceu Eugênio Tavares, no Liceu Eugênio Tavares. Agora, ami kel-li N ka sta ta ntende. Un alunu foi transferidu di Brava pa Fogu, alunu transferidu para Ilha do Fogo depois de ter transferidu pa Ilha do Fogo. Ami kel, na ami kel-li N ka kre ben pensa, xa mi N ka ben, xa N ka ben studa purtuges pamodi N ta ben kansa kabesa gosi li. Ami N sta na Merka ingles. Nton, alunu foi ivakuadu pa Ilha do Fogo pur kauza di es sufri un disparu di arma na undi ki kel arma dispara asidentalmenti panha kel algen ki staba djuntu ku kel algen ki tinha arma ku el, ki é dos kriansa. I para Ilha do Fogo Acidental de arma de fogo no Liceu Eugênio Tavares, di Liceu di Eugênio Tavares. E un disparu acidental de arma de fogo no Liceu Eugênio Tavares, na Ilha da Brava. E kontese na Brava. Agó pa nhos oia, Brava é un ilha pakata. Agó na un ilha ki ka ten nun movimentu, un ilha mortu. Mininu ta ba skola ku arma di fogo. Gentis, é priokupanti, é priokupanti pa nhos odja la Brava. Si bu fla na Santiagu, N ta ntende. Si u fla-m na São Vicente, N ta ntende. Agó algen, mininu la brava na liseu pa leba pistola pa ba dispara pa da asidentalmenti na se kolega na ilha di Brava. Algen di Brava ka ten violensia. Mas será ki es prublema di arma li na Kabu Verdi ka sta na tudu ilha? Purki arma na Kabu Verdi, sima Elias fla, a justisa kabuverdiana é amiga das armas. Arma na Kabu Verdi sta na tudu kantu di Kabu Verdi. Kabu Verdi bu ta ten pistola mas faxi ki li na Merka. Prisizadu fazedu un kanpanha di luta kontra arma di fogu na Kabu Verdi. Ok? Nu ata sigi pa frenti. Un disparu asidental di arma di fogu no, no Liceu Eugênio Tavares, na ilha, na Ilha Brava, envolveu dois estudantes de ensino básico. Dois estudantes de ensino básico. E um aluno foi ferido no pescoço e transferido para o Hospital Regional de São Felipe. Cena Brava foi transferido, é mandado, cá. A mim tá foi evacuado. Que é palavra mais ideal, e foi evacuado para Ilha de Fogo. E foi evacuado. Transferido não. E foi evacuado. Além que tudo é deslocação. Li naquela situação ali você usa, você usa de, trans, de evacuar, verbo evacuar. Porque e foi É ka foi transferidu, é foi evakuadu. Transferidu é un alunu ki ta transfiri di un skola pa kel otu. É mudadu di un lugar pa kel otu. Mudadu i evakuadu. Evakuadu é pa salvason. Transferidu é pode ba pa trabadju, é pode ba, é pode bai en mison. I nton sta mal, é ka transferidu, é evakuadu pa Ilha do Fogo, ok? Hospital Regional de São Filipe. As autoridades estão investigando o acidente e, supos, e, e suporte psicológico foi referido às famílias. Acho que isso é problema grave ali, mas também mais para frente. Ajuda psicológico na undi? Não, não quer fala esse kuza li. Acho que nós não sa ta faze uns luta, não sa ta faze uns, não sa ta presta uns trabalho de péssima qualidade. Ajuda psicológico na undi? Na família. Mi nka sa ta odja nun ma eli. Gentis, prublema ki nu tene é más gravi di ki kel ajuda psikulójiku. É pamodi povu di Kabu Verdi sta abandonadu. Povu di Kabu Verdi prisiza ajuda psikulójiku total. Tudu pulísia, tudu prufesor, tudu infermeru, tudu klasi sosial prisiza i fazis etárias tanbe di kriansas idozu prisiza di un ajuda psikulójiku pamodi nos ami N ta fla inda más di ki psikulójiku é prisiza di un psikiatra pa nu faze autoavaliason pa es faze-nu pa nu ntende kenha nos é na undi nu sta pamodi nos é un povu xeiu di traumas ki nos nu ka ta seta. Nu ka ta seta ki nu ten trauma. Trauma na Kabu Verdi, ke úniku país na mundu ki ka ten trauma é na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten trauma. Nhos sabe kel-li? É, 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 é engrasadu ki na Merka, tudu, bu ta ba hospital, kel minina li tene trauma, kel-li tene trauma, kel-li tene trauma. Tudu ta djobe dotor, tudu algen ta kolabora, suguru, tudu kuza. Na Kabu Verdi algen ka ta ba hospital di trauma. Nhos sabe kel-li ta izisti? Pamodi trauma é óra ki un algen da tiru, ki panha un algen ô mata ô asasinatu ki bu ta pidi ajuda. Kabu Verdi tudu algen tene saúdi altamenti mental. Kabu Verdi ta pididu ajuda kuandu bu eu bu móre, kuandu eu mata, kuandu kontise un kuza gravi ki es ta ben odja ma bu prisiza di ajuda. Abo bu ten ki ser proaktiv. Proactive na inglês, proativo na kriolu ou português. Proativo é antis di kontise. Kabuverdianu meste ajuda di psikiatra, di psikólogu, purki nos sosiedadi sta xeiu di duensa mental. Duensa mental, bu ta atxa pai duenti, mai duenti, fidju duenti, sosiedadi, kumunidadi duenti, festa, álkua, paródia, droga, prostituison, seksu, kadera i so loukura. Abo tudu kel é duensa, géra, diskuti i poi fotu, baza fotu na Facebook pa algen odja-u. Abo ta baza monti fotu pa algen odja-u. Pa kuzê ki algen. É, nu sta tudu duenti, gentis. Abo si bu krê mudansa di Kabu Verdi, nu ten ki pensa na mudansa di algen. Nu ka pode ten mudansa di Kabu Verdi pamodi bu sta karega i bu sta ta faze un kasinu na Kabu Verdi. Abo kel-la é ka mudansa. Abo mudansa é ka kel-la. Ô bu sta ta ba faze un otel na Kabu Verdi, kel-la é ka mudansa. Ô bu sta faze un pisina, kel-la é ka mudansa. Mudansa primeiro na un sosiedadi é, é mente di kel sosiedadi. Nu tene un sosiedadi podri i duenti. Ma é ka sô la na Kabu Verdi. Nhos intende li, é ka sô na Kabu Verdi, é tudu kabuverdianu. Na Mérka nu tene un populason duenti, ta vive na Mérka. Nu tene na Europa populason duenti, mai duenti, pai duenti. Pamodi nu ten traumas, ten algus ki nunka anos, anos ora ki menti ki nu doda, ki nu bua di prédiu ki nu ta dadu ajuda. Anos é ora ki nu mata mudjer ki nu ta dadu ajuda. Anos é ora ki nu mata fidju ki nu ta dadu ajuda. Anos é ora ki un mata kel otu ki nu ta pidi ajuda. Anos nu ka ta djobe, nu ka ta ser proativu antis di kontise pa nu djobe ajuda, pa ka pa ka kontise. Ker dizer, kabuverdianu prisiza di un trabadju di rais. Dizenvolvimentu di Kabu Verdi ka ta izisti ku un povu duenti. É prisizu ten un autokonsiensia, autoavaliason di nos própria pesoa. Nu ten ki sabe ki nu ten prubléma pa nu djobe ajuda pa nu trata prubléma antis di prubléma pô-nu na disgrasia. Ok, nu kontinua, nu kontinua kes leitura, ok? E sim, hospital em São, São Filipe. As autoridades estão investigando o acidente a, e, e suporte psicológico foi oferecido às famílias. A mim que ela me contra, que ela que existe, porque propriamente psicólogos me ajuda. Na Kabu Verdi psikólogos meste ajuda. Psikólogo taradu. N konxe psikólogo ta deta ku monti di mudjer. N konxe psikólogo, psikiatra ta toma moku, ta bebe mo dodu, ta fuma. Nton nu tene dotor ki é di ária di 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 psikologia do homem, ki é psikólogo. psikiatra gateru puteru i ta fuma ta fuma padja ta fuma sigaru pode te ta uza otu droga pamodi el ta sta diskontroladu i tudu algen sabe kel li i ora ku ba ku ba ospital el ki ta ba tratau ago modi ki duenti ta trata duenti Txents, es prublema li é gravizísimu. Algen ta fla, Mo Alex, mo Alex go é ka di Alex. Prugrama Voz di Povu ta mostra-u ki dizenvolvimentu di Kabu Verdi e ten ki ser di bazi pa sima, e ka ta ser di riba pa baxu. Anos nu sa ta poi pulítiku pa ben muda Kabu Verdi. Nau, nu tene duensa dentu di Kabu Verdi. Nu tene povu duenti, nu tene sosiedadi duenti, nu tene imigranti duenti. Imigranti ta ba Kabu Verdi. ta ba prostitui. Modi ki un imigranti ta kontribui pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi? Só si é pa nu produzi prostituison, seksu, paródia, festa, múzika, badja, siridja. É só koizas mundanus fúteis. Agora nu ta ben luta pa nu ta ben faze na ora di kanpanha. Ora ki nu ka ten avion, ora ki o Kabu Verdi ka sa konsigi sai, ora ki es matau bu irmon, ora ki es matau bu irma, ora ki es mata ki omi mata mudjer, o mudjer mata omi, ora ki mininu mata mininu, ora ki mininu robadu, go ku ta ben briga, go bo sabendu ki antis nu ka luta pa ka kontisi kila. Kel-li é un koiza, kel-li é un koiza ki meste studadu. Pamodi na Mérka tudu koiza ta studadu ku antisidénsia. Pode ti kontise algus, mas ten koizas ki kuazi ka ta kontise pamodi dja ten prugrama pa trabadja na el. Pamodi nos sosiedadi sta duenti, gentis. Nu tene un sosiedadi, tudu sosiedadi ki ta konsumidu, 90, mais di 90 pur sentu di algen ta konsumi álkua, e ten ki sta duenti. A Kabu Verdi, mais di 90 pur sentu di jovens ta konsumi álkua. Gósi mudjer, mais di 70 pur sentu di mininas ta txiga 17, 18, 19 anu, tudu ta bebe ses serveja, tudu ta bebe ses vinhu. Tudu otu ta txe ten ilhas ki sta txeradu kokaína. Djents, abo abo mo ku ta dizenvolve un país asi? Ki kokaína sta más fásil di ki padja na otus lugar. Bu ta atxa kokaína ta konsumidu na Kabu Verdi, djents, sen limiti. Povu sta duenti, se ka alkua é pedra ou kokaína i minininha sta so na prostituison. Agora nu kontinua nes leitura ka sin di ajuda psiklójiku, ok? Nu txan poi kel otu óklus li pamodi kel otu óklus li nta letra ta fika midjor propi. Dja nhos obi antis. I kanal di Voz di Povu é kel-li ki na nos tilivizon ka ta pasa. É kel-li ki na nos jornal ka ta pasa. É kel-li ki nhos ka ta sabe. Pur isu ki Vós di Povu ta sta li pa kel-li. Ok? E na tardi di oji, un insidenti alarmanti okoreu no Liseu Eugénio Tavares, ki é Ilha Brava. Dois estudantes do, do, do segundo ciclo do ensino básico estiveram envolvidos em um disparo acidental de arma de fogo. Agora, Dos mininu ku pistola ta surji un tiru ta sai di kel pistola ta panha na un kel ki sai ku pistola ka sabe di kel des ki sai ku pistola ki da tiru tiru panha asidentalmenti na kel kolega ki sta djuntu kel dos mininu na ilha di Brava ok nu ata bai Um dos alunos estava em posse da arma que o que tudo indica disparou acidentalmente atingindo o pescoço de um de um colega. El ku se el ku pistola, mininu ku pistola na Brava. Gents, la Brava, si N fla-u na Txada Santo António, bu pode ti a, a, intende. Si N fla-u na Txadinha, ô na Brazil, ô na Kobon, ô na Tratxapeu, ô na Ponta d'Agu, ô na Jeoni Lima, ô na Somada, ô na, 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 na Lenkatxor, ô na Vila Nova, ô la Kalbisera, ô la kel otu, la kel otu, la kel otu, ô na Mindelu, ô na Lajinha, ô na Jandalikrin, ô na Monte Sosegu, i, i, i Monte Sosegu, na kel ka txoma un kuza si di Sosegu, ô kes tudu zona dentru di Son Visenti, nu ta ntende ki mininu ba skola ku pistola atinji se kulega asidentalmenti. Agó la ilha di Brava. I mininu na skola, na liseu. Ka bu fla-m pamodi mininu sta na droga, mininu sta na álkol, mininus é mininus di rua, ô ki ta roba ô ki ta salta algen. É mininu dretu, é mininus di brava, é mininus mansu. Nho, mi sa ta poi nhos, mi sa poi lánpida pa nhos ba ta ben poku poku, mo na fin N ta ben fitxa live. Nton nhos ba ta odja, mininu di brava é mansu, algen di brava é mansu. Ai kredu! Algen di Brava é amorozu. Agó la na Brava, na Liseu Eugénio Tavares, ki mininu ta bai ku pistola, ta bai ta dispara, ta panha se kulega na ilha di Brava, kai ta evakuadu pa Ilha di Fogu pa el bai pa ospital i nau pamodi Brava ka ten kondisons. Isu ta dimostra ki arma di fogu sta na tudu ilha di Kabu Verdi. Abo pa ba Brava, Brava é un paras di fogu, pamodi bu ta pasa na fogu pa ba Brava. Brava é un ilha la na kantu siparadu el so, mas pa meiu di Atlantiku, na Sotavento. Nton, é ka mai. É ka Fogu, é ka Bovista, é ka Sal, é ka São Nicolau, é ka São Vicente, é ka Santo Antão. Agora kel-li é La Brava. Poá Brava ka ten avião. Poá Brava ten difikuldadi di transporti. Na Brava mori un mininu ki bai di Merka ki ba vizita ses pai, se pai, na undi ki e bai pamodi transfuzon di sangi e mori la Fogu. Pamodi Fogu, la na, la na Fogu, pamodi na Brava pa ba ka ten transfuzon di sangi. Kantu e ta ben mandadu pa Fogu, e fazedu várias tentativa, ka tinha barku. E kaba ta txiga Fogu, e móre na Fogu pamodi un transfuzon di sangi. Agó nu analiza agó. Agó kel mininu ku pistola na liseu, el abrava. Gentis, ami N sa ta mostra nhos pa nhos konxe rialidadi di Kabu Verdi. Mininu pikinoti, mininu adulesenti leba pistola na Eugénio Tavares si na skola sekundária la na Brava, ilha di Brava, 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 un ilha pakatu, un ilha kalmu, un ilha tudu algen konxe tudu algen, pa mininu leba pistola skola, algu ka sta dretu. Kel-li é pa nhos é mau ki kriansas di Kabu Verdi sta. Kel-li é kriansa na Brava, N ka sta fala di praia. Di praia dja é pa bai ku bazuka, é pa bai ku ku granada, dja é pa bai ku AKM. É sin ki é pa nu faze un análise, ka sin? Konparandu Brava ku Fogu, pa nhos odja ti undi ki Kabu Verdi dja sta. Agora nu kontinua. E a vítima foi e prontamente socorrida e transferida em estado de urgência para o Hospital Regional de São Felipe, na Ilha do Fogo. Abo si ka tinha barco go. Abo, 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 di Brava pa Fogo ka ten ponte. Di Brava pa Fogo ka ten aeroporto. Ka ten nen avion di Praia pa Fogo, konta más go di Fogo pa Brava sen aeroporto. Tanbe ka ten túnel. E barku ki ta sai di Brava pa leba-u pa Fogo. Agora nhos imajina si ka staba barku na kel mumentu la ki kontiseba kel asidenti la. É kuazi kel mininu pode moreba, ka sin? Ma Deus djuda ki kela ka kontise. N sa mostra nhos tudu angulu, ka sin? Nu ata sigi. E a vítima foi prontamente socorrida e transferida em estado de, de urgência para o Hospital Regional de São Felipe, na Ilha do Fogo. Autoridades policiais e educacionais já estão investigando as circunstâncias do ocorrido, mas os motivos que levaram ao incidente, ao incidente ainda são desconhecidas. Ti inda algen ka sabe kual é motivu di insidenti. Es sa ta investiga, ma inda es ka sabe. Agora nu ata bai mas. O delegado do Ministério da Educação pediu seriamente à comunidade escolar enquanto providências estão sendo tomadas para apurar os factos. Além disso, o suporte psicológico está sendo oferecido às famílias envolvidas. Gente, nhos obi li. Abo ki suporte psicológico pa família meste dadu? Nhos responde. Ainda sta na filme, ka sin? Anhos perante un prublema, abo un algen ku kanser bu ta ben da-l paracetamol? Ou un algen ku, ku, ku un dor di kabesa bu ta da-l kimoterapia? Es notísia li é un notísia tudu trapadjadu, é un notísia mal ilaboradu, é ka kiston di olava, di informason pasadu, é tudu mal ilaboradu, N ka sa fala di olava, pamodi informason di Kabu Verdi é un informason ku prubléma mésmu. Nhos sa ta odja? Pamodi ten ki fazedu manipulason di informason na undi ke po fala u ki kontesi normal, faktus, real. Devemos ser realista. Debe, devemos viver com a verdade, com as verdades. Gente, ti pa bu da un notícia tem que ter uma coisa sem pé, sem cabeça. Agora não continua. O caso trouxe preocupação às autoridades educacionais da ilha, que se reforçaram a necessidade de vigilância para evitar futuros episódios similares. A essa hora que acontece, que alguém já mata, que alguém já morre, que menino já faz aquilo, ou mulher já matado, ou tudo problema, eu só estou hoje ki ta ben tomadu midida. Kabu Verdi, kabuverdianus, txan papia ku nhos un kuza li. Kabuverdianu meste odja más live di Voz di Povu, ku tudu konvikson. Purki abo bu ka ta dexa óra ki un akontisimentu kontise, óra ki akontisimentu kontise, pa bu ben mostra modi ki modi ki kuzas kontise. Nhos obi li, é, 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 é preokupanti. Live, live ka sa ta tranka nada. Talvez é bo ki sa ta oia live, bu internet ki sa ta faze kontise. Algen manda mensajen ki live sa ta Gentis, algen manda mensajen ki live sa ta tranka. Nhos responden si live sa ta tranka. Live sa ta tranka ou nau? Si ka sa tranka, bu da dedu pa altura. Si live ka sa ta tranka, bu da dedu pa altura. Nhos fla-m pamodi pa N pode fika milhor na live. Po ami N sa ta oia live normal, ok? Ami N sa ta oia live normal. Nhos fla-m si live sa tranka. N kre odja si nhos fan si live sa ta tranka pamodi kada algen sa ta oia di se manera. Si ka sa ta tranka nhos da dedu pa altura. Tudu algen ki sa ta oia live si ka sa ta tranka bu da dedu pa altura. Purki live ka sa ta tranka. Ami N se kuma live ka ka sta nau. Live ka sa ta tranka. Ma kada algen tanbe ten se ten se internet ka sin? Nu debe rispeta. Nton li sa mo Netflix ok. Netflix é kel na Merka ki ten ki bu ta paga pa bu odja. Li goi di grasa. Nhos ta odja prugrama di grasa. Nu kontinua. E caso trouxe preocupação às autoridades educacionais da ilha, que reforçaram a necessidade de vigilância para evitar futuros episódios similares. Melhoras rápidas foram desejadas aos estudantes feridos e ao estudante ferido, enquanto as instâncias judiciais seguem trabalhando na investigação. Break News. Fonte. Agora nu en papia. Na undi ki mininu atxa pistola? Gentis, xa-m ben pa live. Xa-m ben pa live pa N pode oia kumentáriu. Tudu algen ki sta nes live li, Tudu algen ki sta nes live li, nhos debe da kel kontributu pa kanal ser midjor. Ka nhos fika so ta odja live, ka sin? Ta odja live, spera li, ta odja live tudu tudu na maskadjon. Para li. Tudu na maskadjon. Gentis, ka nhos odja live so na maskadjon. Ka bu ben rusga live. Sta algen ta da ku se kontributu, ka si? Gentis, tudu algen ki sta li, ki sa ta odja live, tudu algen ki sa ta odja live, pa tudu algen ki sa ta odja live, ka bu odja live so maskadjon. Da bu kontributu na pájina. Ala nómi la si la. Má nu kontinua. Agó kiston ki nu sa ta ben pâpia é na família, na undi ki mininu sai ku arma. Nhos risponde-m, na undi ki mininu sai ku arma di fogu? Nhos risponde-m, djenti. Nhos risponde-m. No, mi N kre pa nhos, nhos, pa nhos da nhos opinion. Si abo bu ka sabe, bu fla-m, N ta pode papia ku nhos, ok? Djentis, nhos fla-m, na undi ki i, na undi ki mininu, na undi ki mininu sai ku arma di fogu? Studante. Gentis, nhos risponde-m. N sa ta ben poi notísia ki Tilivizon di Kabu Verdi sa brava alunu atinjidu pur dispara arma di fogu di kulega, Tribunal dikreta prizon priventiva. Pa pais, ok? Nu en odja, nu en odja keli. Tribunal dikreta prizon. Nu en odja keli, ok? Nhos ta para, nhos ta ben odja, purki tudu keli é nha trabadju ki N ta faze mi so, ok? O Tribunal da Comarca da Brava aplicou prisão preventiva ao pai do estudante que feriu um colega de turma com uma arma de fogo. Ao adolescente foi-lhe determinado internamento no Centro Socioeducativo Orlando Pantera. O pai e o menor foram apresentados ontem à tarde ao Ministério Público para o primeiro interrogatório judicial, tendo o tribunal aplicado as medidas de coação referidas, conforme informação avançada à Inforpress por uma fonte judicial na Ilha Brava. O encarregado de educação do adolescente irá aguardar o julgamento na cadeia civil do Fogo, enquanto o menor será conduzido para o internamento no Centro Social e Educativo Orlando Pantera, na cidade da Praia. O adolescente de 14 anos terá disparado. disparado na quinta-feira passada, acidentalmente, uma arma de fogo contra o seu amigo, ferindo-o no pescoço, sendo este transportado de imediato para o Hospital São Francisco de Assis, no Fogo. Segundo informações do médico, neste momento a vítima está fora de perigo. Entretanto, o menor foi novamente transferido para o Hospital Universitário Agostinho Neto, onde será operado para se remover a bala que está alojada na região do pescoço. Nton, dja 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 nhos obi ka, gentis? Dja nhos obi ka? I pai di mininu sta prézu. Pai di mininu sta prézu pamodi na undi ki mininu atxa pistola. Nhos risponde-m, na undi ki mininu sai ku pistola? Gentis, N kre pa nhos papia. Na undi ki mininu sai ku pistola? Na undi ki mininu di 14 anu na ilha di Brava sai ku pistola? Kenha ki sabe fla-m li pamodi ami ami N sa ta bai ma ami N tene vizon di águia. Na undi ki mininu sai ku pistola? Nhos risponde. Pai di mininu sta prezu. Na undi ki mininu sai ku pistola? Mininu di 14 anu sai ku pistola, e da mininu tiru, ki es fla asidentalmenti, panha na piskos, mininu sta na fogu, sta ivakuadu pa praia pa ba removedu bala, pamodi na fogu ka pode remove bala, fogu ka ten bloku di operason. Kel é un Kabu Verdi ki nu kre pa transforma. Fogu ka ten bloku di operason. Nton bu ka pode remove bala na fogu pamodi ka ten bloku di operason, bu pode poi en kauza vida di kel mininu. Nton kel é pa nhos é un situason ki país sa ta vive a nível di saúdi. Si kel bala ta mataba kel mininu, mininu ta moreba pamodi fogu es ka ten komu tra kel bala. Ago mininu ki toma tiru sa ba pa Praia Agostinho Neto, Hospital Universitário Agostinho Neto pa ba removedu bala ki sta-l na piskos. Nhos odja un situason. Nhos diskulpa-m. Nhos odja un situason ki sa ta pasa. Priokupanti! Ago ti nen nhos ka risponde minis, na undi ki na undi ki pai na undi ki mininu sai ku pistola? Mi mi n kre pa nhos risponde-m. Pô, mi n ka sa ta oí nha kumentáriu si li. Na undi ki mininu sai ku pistola? Nhos risponde. Sabe undi ki si família ta pô e panha. La sta prubléma kenha ki da mininu arma? Gentis, nhos risponde, Na undi ki mininu sai ku arma? Mininu na Brava e ka ta viaja el so. Pa la kunpra abo pistola na Fogu o pa la kunpra na Praia, amo ki pistola ba para na mon di mininu? Kel-li ki é kiston ki é inpurtanti ki é pa analizadu. E leba di kaza. E, e pai ki tinha pistola na kaza. Nos tudu sabe kel-la. Ma é ka kel-la. Mininu sai ku pistola na Kabu Verdi, pamodi pistola na Kabu Verdi sta spadjadu pa tudu kantu di Kabu Verdi. Arma di fogu na Kabu Verdi e sta fásil asesu. Pistola bu ta atxa-l na tudu ilha i na tudu fóra di ilhas. I pistola tene un merkadu na Kabu Verdi, ki é un merkadu di vende arma di fogu. Un pistola na Kabu Verdi, 15 kontu bu ta kunpra un pistola, 150 dóla. Bu ta kunpra un pistola di 20 kontu na Kabu Verdi, 200 dóla. Pistola i tudu karagadu di di arma di di bala. Pistola na Kabu Verdi sta bendedu pa tudu kantu dentu di Kabu Verdi. Paralen ki ta fabrikadu na Kabu Verdi pistola ki é boka bedju. Nton, un pai. Na Kabu Verdi, modi ki el ta ten pistola si el ka ten lisensa di ten pistola? Na Merka, si bu pegadu ku un pistola, ta ba analizadu kel pistola, kantu tiru ki el da, si kel pistola dja kustuma mata algen. Pamodi tudu algen ki matadu, kel bala ten un kódigu na el. Gentis, ami N fla nhos ki kanal di Voz di Povu é un kanal ki é pa instrui povu. Tudu pistola ten un ten un kódigu na el. Tudu pistola na mundu, a non ser si é boka bedju. Ma N sa ta fala-u di pistola fetu na fábrikas di pistolas. Tudu pistola ten se kodifikason, moda karu. Pur izénplu, nha karu e e e e por exemplo, fazemos de conta que é Toyota, nunca se foi que um carro é, é Toyota Honda. Mas bom na Toyota, tudo Toyota, por exemplo, Toyota tem, tem Honda CRV, ou Honda Civic. Um Honda Civic, bu pode ter 10 mil Honda Civic. Kada un di kes Honda ten un kódigu na el pa identifika kel Honda. E ka pode ten tudu omesmu kódigu. Na pistola tanben, kada pistola ten un numerason na el, un kódigu, un rejistu ki é di fábrika. Kada fábrika, óra ki el ta produzi, es ta txoma-l mo lote. Lot. Lot ta signifika kel grupu di produson i kel individual, kel item. Nton, kada pistola ten un kódigu na el. I óra ki kel pistola faze un tiru ki mata un algen, si krê di li 20 anu na Mérka, si krê di li 20 anu es atxa algen kel, es ta ba djobe tudu kes morti, es ta mete kel kódigu na konputador, kel kódigu ta konekta ku Tudu algen ki móre di kel kódigu di kel pistola. País dizenvolvidu é inkrível propi. Xa N torna splika nhos pa nhos ntende. Kanal di Voz di Povu é pa instrui nhos, purki kabuverdianu prisiza di txeu, nu prisiza di txeu konhisimentu, di informason. Na Mérka, si bu ten un pistola, si es atxa-u ku un pistola, Ses objetivu é ka sô prende-u. Es ta prende-u, si prende-u bu ten ki prendedu. Agora objetivu é pa es ba odja, pa es mete kel pistola, kel kódigu di kel pistola na ses konputador. I na kel konputador é konektadu ku tudu algen ki dja kustuma móre, si algen kustuma móre. di kel kódigu di kel pistola li, si kel pistola li nunka mata algen, evidenti ki abo dja bu ta dadu un multa, bu ta dadu, bu ta, bu ten un krimi diferenti ku un pistola ki dja mata algen. Abo, si kel, abo pur izénplu, ami óras ki N dispara un bala, un pistola na un algen ki mata-l, ki ningen ka sabe pa mi ki mata-l, kel pistola N ta bende-l pa otu algen, otu algen ta bende-l pa otu algen, má nun di es ka sabe ki ami N mata algen ku kel pistola. Abo kel pistola, óki pulísia ba djobe kel algen ki N mata, primeru koza ki es ta djobe na kel bala é kel kódigu di ki pistola, ki kalibri di pistola i dipôs go ki kódigu di kel kalibri di pistola é. Ki é un na mundu. Ka pode ten dos kódigu igual. É un na mundu. Agora ki es odja kel kódigu ki kel algen dja móre, kel-li N sa ta fala nhos pamodi N ten amigu amerikanu, N ka meste ben papia nhos pamodi dja N ten papia nhos kuza fundu ki ka meste papia, ki ta sta na kuzas di arma. El fla, óra ki ki un algen móre, pulísia li na Mérka, kuzê ki es ta faze? Si dadu tiru ki un algen móre, obijetivu di kel pulísia é di ten kel bala pa es odja ki kódigu na kel bala ki ten di ki pistola, kalibru i ki kalibru es ta sabe ki kalibru pamodi es ta odja bala es ta sabe ki kalibru agora kel kódigu é di ki pistola ki ten na kel kalibru pode ser un milhon di kel pistola ma ten un kódigu ki ta poi na kel un milhon kel un pistola ki é identifikadu sientifikamenti. Nton, kuzê ki el ta faze? Pulísia ta, ta, ta grava tudu, ta tra tudu dadus, ta fla sin, kel algen li matadu, el ka sabe kenha, na zóna tal, i, tal i, i óra tal, dia tal, mês tal, tudu koza, es ta mete-l na konputador. El ta fika la sobri un invistigason, ta spera ki dia ki ta, te, ta diskubridu. Kenha ki mata kel algen ki sta la? Pamodi é un krimi ki el kumete, é un asasinatu. Nton, kel pistola, kel pistola ki da kel tiru li, kenha ki atxadu ku kel pistola, pulísia ta txau, pur izénplu, ku pistola. Na Mérka, el ta txau ku pistola. So pulísia ta txau ku pistola, el ten ki aji ku pistola ku bo, el ten ki prende-u, tra pistola pa toma-u pistola, pa dizarma-u. Pamodi na Mérka es ka ta brinka. Na Mérka, si bu tene pistola na mon, es ta mata-u. Ma si es atxa-u ku pistola, si es palpa-u ki es atxa-u ku pistola, kel óra dja tratamentu é otu. Pamodi es ka sa mata-u, nau. Ma si bu pega pistola na mon, abo dja abo dja abo dja bo já éra. Pamodi é lei ta permiti ki ningen ka pode tene pistola na mon peranti un pulísia. Pamodi bu pode atinji kel pulísia, pulísia móre. Nton pulísia ta matau antis di bu antis di bu faze un kalker ason pa bu mata algen. Nton kuzê ki ta bai? Pulísia ta palpau, ta txau ku arma, pur izénplu. Kel óra dja bu vida é otu. Abo dja bu ka sta sô na un, abo dja bu tene un otu krimi. Má abo sô kel pistola, kuriozidadi di kel pulísia, kel-li N sta fala nhos na Mérka, na Kabu Verdi é ka si, pamodi Kabu Verdi ka ten métudu sientífiku di invistigason prufundu, axu eu. Pô na Mérka tudu koiza é klaru. Nton kuzê ki ta kontise? Objetivu di kel pulísia é di toma kel arma, aí es es sa ta pensa, pamodi é ka kel pulísia ki toma arma ki ta ba invistiga, nau. Ten dipartamentu di kel ária la. Kel arma sin ki txiga, é ta enviadu pa kel dipartamentu. Abo, por enkuantu ka fazedu avaliason di kel arma, tribunal ka ta da un sentensa rial. Bu ta fika prezu, ma bu ka ten un sentensia rial, purki es ka tene tudu informason di arma, si arma dja kustuma mata algen ô ka kustuma mata algen. Kuzê ki es ta faze? Óras ki ba pa kel ária di invistigason, es ta panha kel arma, es ta mete-l dadus, kel kódigu na konputador, komu kel algen ki matadu, pur izénplu, la Kalifórnia, agó bo sta li Massachusetts. Abos atxau kel arma, abo sin ki es meste kel investigason, e ta konekta ku kel kódigu ki sta la na Flórida ki algen matadu ku kel arma, ki é kel bala ki ten kel kódigu. Nton, ta sta la na Flórida. Logu e ta txiga e ta koneka na block, in English you can express it in a blockchain. Blockchain e ta fladu korenti i blockchain é un korenti fetu, korenti ka sin? Nton, na internet ten Mo ki es ta fla-l na, na kriolu, blockchain ki ta fla na inglês. Na internet ten, ten, mo, N skese mo ki es ta fla-l na kriolu, sa falta-m. É blockchain na inglês ki es ta spresa-l. I e, abo ku mete dadus na internet, e ta konekta, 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 konekta. E ta konekta ku tudu informason di tudu kel ária i na invistigason, spesifikamenti, kel kódigu ta sta na nomi kel algen ki matadu sen kel kódigu la, kel pistola ki pegadu ten o mesmu kódigu. Sin ki é metedu na konputador, é ta match. Match ker dizer automaticamente é ta é, é ta match. Mo ki ta fladu match na inglês? Match é ta mo identifika, es ta enkontra, es ta es ta justa pamodi es ten o mesmu kódigu. Logu, ora ki es atxa kel pistola ku kel kódigu na el ki dja mata algen, abo logu dja es ta bai pa bo, dja bu ta ba pa un otu invistigason. Pamodi bu tene un pistola ki mata algen, sikrê ka bo ki mata. Abo bu ten ki ba konvense go pa bu fla di undi ku sai ku pistola. Abo bu ten ki fla na kenha ki bu kunpra pistola, na undi ku atxa pistola, ma ke pistola mata algen. Nhos sa ta oia un prigu di un imigranti ten pistola, kunpra pistola na Merka. N ta konselha pa ninhun imigranti na Merka ka bu brinka ku kunpra pistola di ningen. Pamodi bu ta kunpra pistola di un algen, bu ta anda ku pistola di algun algen, si kel pistola dja mata algen, bu ta ba para kadia. Agora nu torna rigresa pa Kabu Verdi. Kel gaju ki é pai di mininu, ki mininu panha pistola, ba pa skola, da tiru, asidentalmenti panha se kulega y kel mininu dja sta na ospital di Fogo pa ba pa praia pa ba tradu bala na piskos. Nu ka ten ospital na Fogo, Fogo ka ten ospital. Ospital di Fogo é pobri, ospital di Mai ka izisti, ospital di Brava ka izisti, ospital di Santo Antão ka izisti. Ten dos ospital na Kabu Verdi ki é di San, ki é di Son Visenti y di Santiago. Un na Barlavento ku na Sotavento, mas ves di kel di Son Visenti ka ta sirvi, ten ki mandadu pa praia. Nton nu ten prublema gravizisimu di saúdi na Kabu Verdi. Un bala na Fogu ka pode rimove-l. Kel mininu ten ki ba rimovedu el la na praia. Agó nu torna ben pa kel mininu ki panha pistola di se pai. Agó nu oia gravidadi na Kabu Verdi. Dja nhos sta priparadu? Nhos fla si nhos sta priparadu li. Nhos fla si nhos sta priparadu li. Nhos da dedu pa altura. Pamodi sa ten pasa na un otu fazi di life. N fla nhos ki transformason di Kabu Verdi, povu ka sta priparadu pa transformason. Pamodi povu sta duenti. Djenti, si nhos sta priparadu, nhos da dedu pa altura. Da dedu pa altura si bu sta priparadu. Djenti, si bu sta priparadu, da dedu pa altura. N ta pidi-u favor, N ben ileva live na un pontu ki tudu pulísias di Kabu Verdi divia odjaba es live li. Tudu juiz, advogadus, kes djentis di leis, nhos diskulpa-m djentis, di leis, djentis, nhos, N sa ta ben traze live ki nunka nhos odja na Kabu Verdi. Nunka papiadu di kel-li na Kabu Verdi. Kabu Verdi é uma lástima. Kabu Verdi é tristi. Djenti, nhos sta priparadu pa nhos rasebe? Si bu sta priparadu, da dedu pa altura. No, nhos pô-l azul. Nhos pô-l azul pa N pode inspira más, pa N pasa nhos informason. Djentis, nhos pô-l azul, nhos pô-l azul, nhos pô-l azul. Tudu mundu djunta pô-l azul. N kre odja dedu pa altura, nton N ka ta fla nhos. Pa mi, timó nhos ka sa ta paga-m, é ka obrigatóriu. Ami N sa ta faze nha invistigason, N ten nhas studus, N ten nhas formason, nhas konhisimentu, nhas connection. Nton mi N sabe kuzê ki N sabe, nton N ka ta pasa nhos informason. I tudu é di grasa. Tudu é di grasa li. Inda pô-u da dedu pa altura, bu ka ta da? Abo nen un sentavu bu ka sa ta paga na Cash App? Nhos odja un situason. Ok, komu nhos sta da dedu, kel poku ki da dedu, é pur isu ki N fla, nhos ka sta priparadu pa mudansa. Anho nhos sa ta odja Alex ta papia moda ki é nuvela. Anho nhos sa ta odja nha live. Txeu algen, maioria di algen sa ta odja nha live mo ki es ta odja nuvela. El é ka sa ta odja ki es live li ta transforma-u pa bu inkontra bu pesoa. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Na Kabu Verdi é uma lástima es vertenti ki é di suguransa, ki é vertentis di kriminalidadi na Kabu Verdi é bera. Xa N splika nhos pamodi. Abo kel mininu ki da pistola, ki da tiru, ki nkrava mininu na piskos, na Kabu Verdi ka ta fazedu invistigason di kel arma pa sabedu si kel arma mata algen. Kantu arma ki dja mata algen na Kabu Verdi ki dja pasa di mon pa mon, dja ba dja pegadu na pulisia, pulisia ka sabe ki kel arma dja mata algen. Xa N splika nhos un koiza inda más inpurtanti pa nhos lenbra. Kantu Tutuzinhu ba un dilijénsia, el ku más un otu pulísia, ke es es ta trabadja djuntu na pulísia, Tutuzinhu pega bandidu, e poi bandidu na txon. Kantu e poi bandidu na txon, kel se koléga ki staba djuntu ku el, rinka arma, mata Tutuzinhu. Mas kel gaju, kel pulísia ki da tiru ki mata Tutuzinhu, ael é un pulísia ton injéniu ki e ka sabia ki kreiu kada pistola ten un númeru, un kódigu na bala. Nhos odja un dimenson, un pulísia, ma na Kabu Verdi justisa ka izisti. E mata Tutuzinhu ku se pistola riba di Tutuzinhu. Pamodi el fla, Ba da bandidu tiru. Abo, tutuzinhu ku bandidu na txon, bandidu sen arma, sen nada. Abo ta da algen tiru sen sen ninhun arma. Kabu Verdi é un loukura. Modi ki Kabu Verdi ta muda si? Agora nu bai. Tutuzinhu pega bandidu, poi bandidu na txon. El sta riba di bandidu si, mos da-l tiru di riba pa baxu. Tutuzinhu móre. Ah, Tutuzinhu móre. Kel gaju ki da tiru, fla nau, ki da tiru é Txetxénia, ki é un gaju ki sta la Tratxapeu, ô la na kel ladus di Tratxapeu, detadu nun priti, riba di kama, ku se mudjer, ô ku se namorada, ô se konpanheru. Pulísia rabenta porta madrugada, gaju sta dentu di kaza. Gaju sta ta durmi ku se mudjer nun priti. Debe ser es da ses bon pó. Kes sta la kansadu, se bo ku da bon po, bu ta deta, bu ta durmi, mudjer ta durmi. Si bu kre oia mudjer durmi, bu faze amor kel, bu faze-l satisfaze u másimu pusível. Kel mudjer ta deta mo baka, el ta durmi mo baka, pamodi el ta xinti satisfeitu, el ta relaxa. Djo relaxa-l. Gaju tanbe sta se detadu, es obi uma koxi na porta, pulísia rebenta porta, entra, pega-l nun priti, tra-l di riba di kama. Traze-l, pô-l na karu, leba-l skuadra. Má sô ki kel pulísia ki mata Tutuzinhu é ton injéniu ki el ka sabe ki kada bala di pistóla ten un kódigu ki ta sai di kel pistóla. Ainda ku tene omésmu pistóla, mi, pur izénplu, N pode tene makarófi, bo tene makarófi. Mas abo, si, si bala é di meu, N tene bala na nha bolsu, N da-u bu poi na bu pistóla. Bu da tiru ku bu makarofi, kel bala ta bai ku kódigu di makarofi, kel makarofi ki da tiru la, e ka ta ben di kel otu makarofi di no, e ta ben di kel-li. Nton, kuzê ki ta kontise? Dipôs di un dia, dos dia, ba fazedu invistigason di kel bala, es odja ki kel bala é di pulísia ki staba djuntu ku Tutuzinhu. Kabu Verdi é un lokura, ben. Pulísia ka sabe pamodi se ba se pistola ten kódigu. Kel-li ki formason di pulísia? Diskulpa-m li, gentis. Abo, ami N ka sa ntende kel-li. Pa pulísia é ton injéniu pa el mata mos i el ba fla kuma i Txetxénia. Aí el go ku pistola i tene. Bo, bo ki pulísia ta dadu un pistola. Kel-li na Kabu Verdi ta kontise. Tudu pulísia, óra ki el ta dadu un pistola, kel pistola é rijistadu na se nómi, ku kódigu i tudu más, é di sel, é se pós. Nunhun pulísia ka pode pega na kel pistola. Nunhun pulísia ka pode pega pistola di kel otu. Kada algen ten se pistola, pamodi pa ka ten konfuzon si kontise algun krimi ki bu abo un pulísia ka pode inpista kel otu pistola pa ba trabadju. É, é krimi. Tudu pulísia é rejistadu ku se númeru di pistola, se bala, ses kuza, tudu é rejistadu. Abo tudu pulísia óra ki dadu 100 bala, pur izénplu, ta dadu 100 bala, kel 100 bala bu ten ki aprizenta-l na Kabu Verdi, será? Abo tudu, ami N sa fla, será ki pulísias ta djobedu ses bala konstantimenti? Semanalmenti ou mensalmenti? Acho eu ki sim, tem ki fazedu, polícia tem ki faze kela, po pode tem controles di bu polícia ki tene arma e, e, e também munição, ki é bala di pistola. Nton kuze ki ta kontese li? Xa N torna regresa pa nhos intende. Kel, kel mininu ki da kel mininu tiru sen ki foi asidenti, Kel mininu tomadu pistola, ka sin? Kel pistola fazedu un analis pa odjadu si kel pistola mata otu algen. Ten pulísia ki kustuma toma pistola na un na bandidu, bende kel otu bandidu. Pulísia toma pistola na un, bende na kel otu. Pamodi, e, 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 gentis, é kuza txeu ki N ka sa ben entra pa N ka ben poi pulísia en kauza, ka sin? Má N sa mostra nhos. Kabu Verdi, transformason di Kabu Verdi, Kabu Verdi presiza, presiza di un trabadju di fundu. Ilias fla, a justisa é amiga das armas, es kóre ku Ilias. Kabu Verdi é fútil. Kabu Verdi lei ka sa funsiona dretu. Nton kuzê ki es faze? Es panha kel pulísia, kel, kel, kel pai di mininu, es aprende mininu, es prende pai di mininu ki sta la Fogu. Ago e ta mandadu pa kadia sivil pa la spera justisa ô julgamentu ô modi. Agora, modi ki un pai di mininu la Fogu ku pistola la, la, la Brava ku pistola la Brava, e ten ki fla na undi ki e sai ku kel pistola. Na Kabu Verdi prisizadu fazedu un trabadju di bazi di arma di fogu. Si ka trabadjadu a sériu, ami N sa ta ben odja. Mi N sa ta ben odja kuzas ta konplika. Purki óra ki bandidu ô algen tene arma na mon, el é prigozu si el ka ten lisénsa. Kuzê ki ta kontise? Abo un algen ku pistóla, pur izénplu. Pulísia, un pulísia la Brava da-l ku pô. Ael goi ten pistola, pulísia ka se si ten pistola. Pulísia da-l ku pô, rinka-l denti. Kel pulísia dja é finadu. Ke se nomi. Nho nhos ka ten noson di kuzê ki pode kontise dentru di Kabu Verdi des dizórden ki ten na arma. Pistola ta bendedu tudu kantu dentu di praia. Bu ta ba sukupia, N ta da-u xis lugar, ma N ka sen poi en kauza nomis di algen ku koi, nomis di algen nau, di zonas ki digu. N ka sabe N poi en kauza zonas purki kela é, ami N ka pulísia, ami N ka ta pagadu pa kela, nton kela é ka nha sirvisu. Na tudu lugar ki ta bendedu droga ta sa pistola la. Nton, arma di fogu na Kabu Verdi es sta pa tudu kantu. Arma di fogu na Kabu Verdi sta diskontroladu i ningen ka ta papia del i ningen ka ta investigadu pa sabedu, pa fazedu un luta kontra kel. Mo ki pulisias di na Kabu Verdi ta faze? Kabu Verdi é droga. Mo ki pulísia ta faze konbati di arma? Kel dia es ta bai tudu pa rua, tudu algen ki es atxa es ta poi na paredi pa es obi si tene arma. Abo é sin ku ta djobe, abo é sin ku ta konbati arma? Na Merka é inposível pulísia bai na algen, na tudu algen na kel rua pa panha pa poi na paredi pa djobe si tene arma. É kontra lei. Na Kabu Verdi, lei di Kabu Verdi, kel lei ka ta funsiona. Kabu Verdi ten ki ten un mudansa radikal. Abo ka pode poi pulísia na rua ta faze i tudu pulísia ta kontenti, algen ta fika kontenti. Pamodi pulísia ben toma xis algen arma. Ya, kel-la é un góta d'agu na osianu. Konbati di arma sta la na lei. Konbati di arma sta na invistigason di arma. Konbati di arma sta na punison di ken ki ten arma. Di undi ki e kunpra arma? Un algen óra ki pegadu ku arma el ten ki fla no, el e ka ta produzi-l, el e ka ta faze-l. Na undi ki e sai ku kel ku kel ku kel i ku kel mo ta fla-u ku 7 i 7 i i 7 35. ô 9 milímetru, ô makarofi, ô tanboru, na undi ki es sai ku arma. É kel-li, é sin ki ta konbatedu luta kóntra arma. Bu ten ki pega tudu algen ki pegadu ku arma ten ki para kadia. Na Mérka ka ten komu. Mó ki pulísia Ami N sta djuntu ku nha amigu na un paródia ta bebe. Nhos odja un kuza, mi sta na Kabu Verdi ka muitu ténpu, há muitu ténpu kel-li kontise. N sta na Kabu Verdi ta bebe mi ku nha amigu, nha amigu tene pistola djuntu ku mi. Ami dze, Mãe tene pistola? Pa mãe mostra-m pistola. Nu sai, el tene pistola, nu sta djuntu. Mi N ka nada ku se pistola. É normal. El tene pistola, mi ta xinti puder, ka sin? Pamodi nha amigu tene pistola, nu pode ba un kalker lugar. Nu sta la ta bebe, gomi un pulísia ku un kes kuza na mon ki ta pô-u asin ta djobe si u tene pistola, ka sin? Pulísia krê se amigu, pulísia se amiga, es ta papia. El fla si, el fla pulísia si, e pulísia disfardadu. El fla pulísia si, Abo pa ke u tene kel kuza la na mon? El go ku pistola, ka? El sta bebedu, nu sta bebedu, ka? El fla pulísia, Abo pa ke bu tene kel kuza la na mon? Pulísia fla si, E pa djobe si algen tene pistola. El ri, el ri, pulísia fla, Xa N djobe si u ka tene pistola. Pulísia fla-l na brinkadera. Xa N djobe si u ka tene pistola. Pulísia pô-l atxa-l ku pistola, toma-l pistola. Nu kontinua ta bebe, pulísia bai ku pistola. Kabu Verdi, goi, Kabu Verdi é txokota, ma. Djentis, djentis, djentis. Kel-li é filmi própi. Kabu Verdi, Kabu Verdi, Kabu Verdi é ken sta duenti. Pulísia duenti di falta di konhisimentu i di lei. Ami mi ku nha amigu ta bebe na bar. Ami ku el ta bebe, el tene pistola, mi si poi tene pistola. Polísia ben disfardadu ku kel koza di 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 djobe si bu tene arma un koza. Gente, kel-li ki ami gosi, dispôs di ki N ben Mérka ki nha vida muda, ki N kumesa ta odja kes fadja la na Kabu Verdi. Ami kantu N ta sta na kes mundu di lokura, pa mi éra normal. Nha sa ta odja. Agora, polícia vem fazer. Eu falo, polícia assim, ah, para que eu tenho aquela coisa lá na mão, que não sabe o que assim. Polícia vai assim, é para não se alguém tem arma. Mas nunca pode se estar no quarto. E ele, ele, polícia, mas já ouvi se tem arma, pô. Mas não brincadeira que polícia, mano. Polícia, por coisa, coisa, te, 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 te. Chega a pegar, fala assim, tem arma. Chega, pal, pal, lá, com a arma, toma lá. Nu fika la ta bebe ka pulísia bai ku arma bo ningen ka sabe di arma kuze ki kel pulísia faze ku arma keli ki é kiston pulísias ta toma algen arma na Kabu Verdi es ka ta ntrega instituison di pulísia pulísia ta toma arma kel arma e ta ba bende nhos odja un situason Nau, Nelo Correia. Polícias na Cabo Verde, ora ki sta na ses ora ki sta na grupo di kel serviço ki es ta faze di di arma, Zarnel. Zarnel. Nhos obi, ora ki polícia sta na kel kuza di djobe arma, kuze ki polícia ta faze? Polícia Si es sta na grupu ki es atxau ku arma, dja é kel li grupu, ka sin? Ma ora ki un pulísia atxau ku arma, ki el toma-u arma, kel arma ta kusta 20 kontu, 30 kontu, 35, ka ten dia di e ba ntrega la skuadra, pamodi tene un dinheru na mon ki e ta ganha-l na diskóntra, sen trabadju. Pulísia kel pistola e ta ba bende un otu algen ki ta da-l 20 ô 30 ô 35 ô 40 e ta txiga e ta bende-l. E ten algen ki e ta da pa vende, ya. Nton kes ke óra ki pegadu konbati di arma na Kabu Verdi e ten ki ser más a sériu. Abo pulísia ka pode toma arma pa ba vende algen. Abo si éra pulísia ki pega mininu ku arma sen mininu da tiru, kel mininu nen ka sa ta baba, nen pulísia ka sa ta ba, pulísia ta tomaba arma nen pai ka sa baba kadia, nen ka sa ta pamodi ka ten, pa el é ka krimi, el ta toma mininu pistola el ta bende kel pistola pa otu algen, el ta ganha se pon, se dinheru. Pulísia ta roba instituison. Pulísia koruptu, pulísia bandidu, pulísia ta txera, pulísia ta bebe, pulísia ta da pedra, pulísia ta faze tudu kuza. Ten pulísia ta faze tudu kila. Agora, nu é na arma. Kel-li é pa nhos odja si la brava. Mininu panha arma di se pai, ilegal, ki se pai tene, ki pai sta na kadia, pai é kapaz di apara di idadi ka se kanta anu di prizon. Mininu di 14 anu inosenti panha kel pistola, ba skola kel. Ago nhos imajina di go, si kel mininu na skola rizolvi go, e briga ku mininu go, el tene el go na muxila go, kuze ke ta faze? El ta panha kel pistola, el ta mata, el ta kumesa mata, el ta mata, pamodi i el ka sabe kuze ke sa ta faze, pamodi kel é keli ki sa na Kabu Verdi. Violensia na kabuverdianu sta desdi kantu abo é bebe, desdi mininu. Nton pur isu ki N ta fla nhos, i si nu kre mudansa di Kabu Verdi, nhos ten ki kumesa odja mas live di Voz di Povu. Nhos ten ki ntende pamodi mi N ka sta li pa nuvela, ami N ka sta li pa faze filmi, N ka sta li pa disparati, N ka sta li pa da kutornu, N ka sta li pa N perde tenpu. N sta li pa traze nha kontributu pa dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu. Es kanal é un kanal di povu. Bu, bu da bu kontributu na Cash App, ki é Alexandre D. Évora, ô bu ka da, é ka ta para. Es kanal li ka sa ta para. Ningen ka ta para-l. Kabuverdianu ten un tendénsia di vive na superfisialidadi. Kabuverdianu ten un tendénsia, óra ki Toyota faze un trabadju ki é bon, mi N ta kridita. Ami N ta fla un koza, kel-li é pa tudu nhos ki sta li. Ten konvikson i serteza absoluta ki é konvikson, fokus i determinason na kuzê ki bu sta ta faze pa bu alkansa bu susésu, pa bu alkansa bus obijetivu. Kabuverdianu é un povu ki ka ta djuda-u alkansa bu obijetivu. En vês di djuda-u, el ta xinti konpleksu, el ta konpiti ku bo, el ta tenta pô-u pa baxu, el ta tenta insulta-u, el ta tenta koba-u, el ta tenta dismoraliza-u, el ta tenta digrimi-u. I algen formadu, i kel-li ki é tristi, advogadu, injinheru, profesor, infermeru, pulísia, algen formadu, é óra ki el ta odja bu live, óra ki el odja un publikason di bo, el ka ta faze nada pa el da un kontributu ô pa suporti pa faze kon ki kel mensajen ser pasada. Purki kabuverdianu ta pensa sô na se kabésa. Ó ku faze post bu kre pa tudu algen kumenta na bu post. Ó ku faze post bu kre tudu like na bu post. Kel-la é lokura. Ó ku faze live tudu algen ten ki sta na bu live. Abo é algen spesial, abo é intilijenti, abo é kel. Gentis, kel-la é un lokura ki kabuverdianu ten, é un konpleksu. Pamodi nhos inxinadu, nhos, ka mi, ami dja N liberta, tanbe es inxinaba mi el, nu, nu inxinadu, xa N ka fla nhos pa nhos ka fika un poku pikinoti, xa N fla na nos, nhos inxinadu ki nhos é ka nada, ki bo bu ka pode faze kria nada, bo bu ka pode invisti na nada. Bo bu ka ten kapasidadi di faze nada. Bo bu ka pode da kontributu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi na nada. Abo é sinplismenti un pó mandadu. Abo bu ta sta na Facebook, é pa óra ki diputadu papia, pa óra ki prizidenti papia, pa óra ki ministru papia, pa óra ki komandanti pulísia papia, pa óra ki kes tudu jentis di eliti governantis papia. Abo bu ka ta papia, abo é mudu, abo é abandonadu, Abo é fraku, abo é ignoradu, abo é disvalorizadu, bo ka ten spasu, bu ka ten liberdadi, bu ka ten audiênsia, bu ka ten spasu, bu ka ten atenson, bu ka ten nada. Povu di Kabu Verdi é un povu abandonadu i dispos iskavatizadu, purki bo bu ta vive pa elite. Ami gósi li, txa-m fla nhos un koza li, N ta ba un karker inbaixada di Kabu Verdi na mundu interu, di Kabu Verdi, na undi ki sta, es ta fla sin, Alex Évora sta li, es ta meste fala ku inbaixador. Kel inbaixador ta faze kiston di resebe-m. Mi N ka ningen, ami é móda bo. Ma óra ki obi ki é Alex Évora, kel mos ki ta faze live, dja ben inbaixada, ki si el é ka resebe-m, ki ami é un imigranti, el sabe ki el ten dispôs un respósta ki tudu mundu ta odja ki inbaixador ki nu tene. Pur isu ki es ta faze kiston. N ta ba, N ta ba konsuladu di Boston, N ka ten di kexa. N ka ten di kexa. Funsionáriu ta trata-m dretu, N ta trata-s dretu, N ka ten nada kóntra es. Ma óra ki N txiga la, sénpri es ta da-m rispeitu, N ta da-s rispeitu. Nhos sabe pamodi? Pamodi si es ka da-m rispeitu, ami é ka bo. N ten influénsia, N ten puder. Pamodi N pode tra nómi di funsionáriu, N pode tra nómi di algen ki sa ta ba trabadjaba ku mi ki ka sa da-m asisténsia, di kónsul, N ben para N ilabora un live N mostra mo ki nos konsuladu é. I N ta poi fotu di kel algen ki atende-m. Mi N ta ben más fundu ki kel go ki N ta faze na live. Es sabe ki es ta poi na undi ki e bai tudu mundu ta odja-l, ta fla-l, Abo bu ka odja kuzê ki Alex fla di bo komu funsionária? Ta fla kónsul, Anhos é sin ki nhos sa ta trata imigranti? Anhos é kel-li? É un mundu ta pâpia, ma mundu gosta. Nton, é pur isu ki N ta fla-u. Ora ku ta faze bu trabadju, faze-l ku dignidadi, faze-l ku serteza pamodi bu sta faze un grandi trabadju. Ka bu spera avaliason di bu trabadju pa algen fla-u, Bu sta faze bon trabadju. Mi tudu algen ki txoma-m ta fla-m, Alex, N sta inpresionadu ku bo mes. N sta sisti bus lives. Bus lives ten un putensia inkri-, bo ka ten noson, Alex. N ta fla, Nau, é nos tudu. É nos tudu. Alex é ka más di ki bo. Nau. Vós di povu é di bo. Ami N ta kridita ku bu ten bu kontributu, bu kuarta parti pa bu da pa es trabadju. Ma bo bu ten ki da-l. Bo ka pode fika xintadu. Bu ka pode kruza mon. Bu ka pode fika kaladu. Nen pa bu kumenta. Ten txeu algen ta odja nha live. E ta fla Alex, N ta obi bu live tudu dia, ma N ka ta pode kumenta. Ta da-m péna del. E ten mudjer, e ten fidju, e ta vive na Mérka, e ta trabadja na enpreza di Mérka ô na instituison di Mérka, el é ka sta na Kabu Verdi, el é sa ta vive li, el é tene vida dretu na Mérka, ma el é ka sta dretu. Bu sta insuguru, bu ka ta spresa. Bu ta konkorda ku mi sukundidu. É sin ku ta muda Kabu Verdi? Kel é un pergunta ki N ta fla-u. N ta faze lives asves. Algen ki ta apoia Francisco Carvalho. Algen ki sta djuntu ku mi ta apoia Francisco Carvalho kuma se pájina nunka un é live ki N ta faze pa Francisco Carvalho na se pájina. N ta fla kel-li ki raiu di apoiu. Será ki bu ten konpleksu di mi? Abo bu ta fla-m bu sta djuntu ku mi, bo ka ta konpartilha live na bu pájina? Bu ta manda-m mensajen, nu ta kumunika, nu ta faze tudu kuza, nu ta sta na grupu, óra ki ma bu pájina N ka ta atxa live di kel omésmu líder ki nos nu sta ta difende pa ganha, na bu pájina N ka ta atxa bu N ka ta atxa ninhun live di Francisco Carvalho. Abo é sin ki bu ta ajuda Francisco Carvalho? Kel-li é un pergunta. Kabuverdianu ka sta priparadu pa mudansa. Kabuverdianu sta priparadu pa liviandadi i pa disparati. Kabuverdianu sta priparadu pa kel algen ki sta la di riba pa fla-l, faze kel-li, faze kel-la, faze kel otu. Bu ka ten opinion. Abo bu ka pode papia. Pa ba papia, ningen ka ta obi-u. Abo i ka ningen. Bu ta violadu, bu ka ta papia pamodi é presidenti di kamara. Presidenti di kamara ta viola-u, abo bu ka pode papia. I diputadu ta viola-u, abo bu ka pode papia. Adivogadu ta viola-u, abo bu ka pode papia. Ami N ten minina ki txoma-m ta txora, ma el fla-m, Alex, ka bu faze live. Ta txora, djenti, pamodi adivogadu viola-l. Moi li, nhos ka ta imajina mo ki N fika. El ta txora, ta fla-m ki advogadu panha-l, viola-l. N fla-l, pamodi ki bu ka ten faze live ku mi pa N denusia-l? Nau! Imajina un situason. El fla, nau, N ka ta ben pamodi na Kabu Verdi el el é omi, el ten nomi grandi. Ai el, si N ben fla gosi li, é kapaz ti di es pô-m na kadia. É kapaz ti di es prosesa-m. Pamodi es ta djunta tudu, es ta da-l valor, es ta da-l razon, ami N ta fika komu un prostituta, komu, pamodi na Kabu Verdi, moda pulísia rinka mos denti, dja ku po, da tiru, i, i kel komandanti Évora, nha família, ben fla si, Nau, é ki vocês não sabe, não, não, vocês não, não sabem o que aconteceu. Vocês não sabem o que aconteceu. Ele desrespeitou os polícias, ou o comandante, ele insultou, ainda ameaçou, e papia um monte de coisa para justificar um abuso de polícia sem necessidade. A você quer, bu polícia um soco. Bu da, abo si da polícia um soco, polícia ta mobilizau. Polícia ta mobilizau. Agora, polícia ta dau ku pó, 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 bu ta ta luta, ta ta bai, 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 ti bu sai di kel meiu i kaba den bu ka ta prendedu. Polícia ta largau. Abo, abo su da polícia ponta pé ki polícia kai na txon, polícia ta dexau bai. Nton, es koizas di krimi na Kabu Verdi, kel krimi ki sta la, Kabu Verdi sta na txon. Pamodi talvês irmon ta vive na Mérka, ki N ta rispeta tudu pulísia dentu Mérka, N ta rispeta tudu pulísia di Kabu Verdi. Ami N ta Kabu Verdi gósi, sima N sta li, pamodi N ka ta bebe, N ka ta fuma, un pulísia ta prende-m, N ta fla si, Ya, si bu atxa pamodi N faze algu di bu prende-m, bu ta prende-m sin. Leva-m, N ka sta ben diskuti ku bo, bu ten razon, N ta rispeta-u, N ta da-l tudu razon ki el ten. Ke pa el ka da-m ku pou. Ma óra ki nu bai, el ten ki ba splika pamodi ki el prende-m tanbê. N ka sa briga ku el, N ta pidi un advogadu. Kel advogadu ta ben, N ta fla, N ta fala ku advogadu. Advogadu ta pergunta pamodi ki el prende-m. Ami N ka tene dróga, mi N ka sta moku, mi N ka sta uza dróga. Mi N ka tene pistola, ami N ka roba, ami N ka insulta algen, ami N ka N ka dadji na algen, N ka viola mininu, N ka kel-li. El ten ki splika-m pamodi ki mi N sta prézu. I dispôs di 24 óra, ten ki ten un razon ben faktu ô un mandatu di tribunal pa N pode fika más ténpu prézu. Pamodi 24 óra N ka pode fika la. Es pode faze-m invistigason. Ô intimidason. Intimidason quer dizer pa es faze-m perguntas, pa sabe informason, pa kel-li, pa kel otu, pa kel otu. Dispôs N ta sai, N ta spera ki si es manda koiza pa tribunal, N ta ba responde na tribunal. É sinplismenti. Abo ka pode panha un algen pa bu mete un algen na kadia pamodi bo bu kre, óra ku kre bu ta larga-l. Kel-la bu ka pode faze. I dispôs más un koiza, si abo é un pulísia, Algen da-u soku, bu ta larga algen? Tudu algen ki agridi pulísia ten ki ser punidu, punidu pela lei. Agora, kes rapaz ki di Merka, kes ki bai, ami N ka oia ninhun ba tribunal, podu na tribunal, lebadu kadia. Mi N ka oia ninhun. Nton, signifika ki pulísia faze abuzu. Pamodi ki pulísia ka leba-s tribunal? É kel-li ki é prubléma. Anos nu kre mudansa di Kabu Verdi, ma anos nu ka kre lei pa ser inplimentadu. Abo bu ka pode muda pulitiku si lei ka ten. Abo lei, kuze ki é lei? Lei é un padron kriadu pa tudu i todus. Bu ka pode, non furtai, non robai, non matai, pa bu ka faze abuzu. Ka bu viola mininu, ka bu é, lei, abo lei, lei é un lei é un liberdadi ki bu ten. Abo lei é un liberdadi pa tudu i todos pa ten limiti. Kel-li ki é lei, sentidu di lei. Lei é ka punison. Punison é óra ki bu komete krimi, ki ta ben go na lei, ki krimi ki bu komete. Abo lei é un padron, é un régra, é un koza ku ten ki se. Lei bu ka pode muda lei. Bu pode muda régra di jogu, ma lei bu ka ta muda. É mo na futebol, bu pode muda stratéjia di jogu, ma bu ka ta muda lei. Bu sabe si guarda-redes pega bola fora di, fora di área é livre. Bu sabe si bu rasteja algen dentu da área é penalti. Kel é lei ki izisti. Abo nu ka pode muda lei. Lei é un, é, é, é un estabelecimentu, un, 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 un linha ki bu ka pode kruza. Ki é un linha vermelhu. Bu ka pode kruza linha vermelhu. É moda ora ku sa ta konduzi kar. Bu sa konduzi ka? Ba, Alex, tribunal ta dura anos si nu ta sa di férias mo nu ta bai spera. Ó Jailson, kel é mas un otu prublema ki é pa rizolvi dentu di lei. Abo é ka pamodi bu bai di féria pa 15 dia, bu ta mata, bu ta ben pamo ó bu ta faze un kuza i bu ta ben pamo bu ten ki ben. Nau, lei ten ki para-u. Bo lei, lei Si abo bu kumete un krimi bu ten ki kunpri koiza di lei. I na Kabu Verdi, kabuverdianu, no nu sa pensa kabuverdianu ta sta na lua. Kabuverdianu ta atxa kuma poi Francisco bu sa muda Kabu Verdi. Bu ta atxa ki si bu poi PAICV bu sa muda Kabu Verdi. Bu atxa ki bu sa ta poi Ulisses bu sa ta muda Kabu Verdi. Bu atxa bu sa poi diputadu bu sa muda Kabu Verdi. Nau! Kabu Verdi ta muda é ku bo. Kabu Verdi ta muda é ku nos tudu trabadju. No, bu ten, nu, nu ten razon N sta fla-u ma tribunal ka ta trabadja. Sin! Abo N ka sa fala di tribunal ka ta trabadja, é ka tribunal ka ta trabadja, é tudu instituison ka ta trabadja. Abo pode briga pamodi bu sa ta bai bu aeroportu, voo kanseladu. Abo na aeroportu spera avion, voo kanseladu. Ten txeu algen ki kunpra bilheti na TACV, fika perdedu di bilheti. Nunka bu fika perdedu di bilheti, nunka es bendeu bilheti ku ka viaja. Abo kel é un krimi. Nton na Kabu Verdi, kel kriansa ki panha pistola na Brava, kel mininu panha-l normal. El ba skola kel normal. Ael pa el é ka krimi. El nunka el sabia ki pamodi kel un pistola ta poi se pai ba kadia sivil. Ka ten prugrama na tilivizon, ka ten prugrama na skola, ka ten palestra nen workshop, ka ten idukason di meiu sosial. Abo kel un pistola dja poi pai ba para tribunal na Praia di komarka di primeru komarka di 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 Brava, ma el e ba pa e bai ku se fidju pa pa Fogu. Komarka di Fogu e ta mandadu pa Praia. E ta ser julgadu, e ta kadia sivil, e ta ser julgadu na komarka di di Fogu, ma krimi na komarka di di Brava. Pa Brava ten tribunal tanben, ka sin? Ke pa rezolve prublema di dentu Brava. Abo ka pode kumete un krimi, di un krimi ke ka un krimi ki ta lebau pa Supremu Tribunal di Justisa o Konstitusional, pa bu o pode ti metedu un rekursu di di komarka pa relativu. Kual é diferensa? Pur isu, laba, mi N ten txeu live ki N ka ta da nen pa Si mi N splika nhos txeu kuza, nhos ta kumesa ta ben na nhos, nhos ta fla, Po, mi kel-li nunka N obiba, nunka N sabia ki é sin ki tribunal ta pasa. Agora ku sta na un tribunal di komarka, komarka ta signifika lokal, moda munisípiu. Tudu munisípiu ten se tribunal. Kel-la ki ta fladu tribunal di komarka, di kel lugar, di rezolve pekenus prubléma di kel lugar. Kazu di krimi dja é más gravi. Tribunal di Komarka dja ka sa ta ba rezolve prubléma di un algen ki mata dos, tres algen, pamodi é un krimi paralén di kel ki ki pa ser julgadu na komarka. El ta exijiu un tribunal más kapasitadu. Pode ser relativu ô Supremu Tribunal di Justisa. Má bóki un tribunal di komarka ka sa ta rezolve un prubléma di kel-li, abo ta mete rikursu. Tribunal di Komarka pode mandadu pa Relativu. Relativu ten relativu di Barlaventu ten di Sotaventu, ki é tribunal ki ta ki ta ki ta sta entri Supremu Tribunal di Justisa i Tribunal di Komarka, ki é tribunal relativu. É pur isu ki nhos imigranti nhos ka ten ninhun formason. Povu di Kabu Verdi ka inxinadu nada. Povu di Kabu Verdi é un povu ignoranti peranti lei. É ka ta prokura, é ka ta lei, ka ta invistiga pa bu sabe diferensas di tribunais. Monti algen sa ta oia live li ka sabia ninhun di kel-li. Abo bu ta sta na tribunal di komarka, óra ku prende, dja bu prendedu, bu ta ba kel tribunal di komarka, bu ta rezolvedu prubléma. Ma abo ta mete rekursu. Abo óra ku mete rekursu na tribunal di komarka, bu ta atxa ma kel tribunal ka sa ta faze trabadju sima é, purki koiza é ka sin. Es ta manda-u pa relativu. Relativu di Sotavento. Pamodi abo bu ta sta na Sotavento, bu ka pode para tribunal di relativu di Barlavento. Na di tribunal di di barla di di sotavento nau koiza é ka sin bu ta bu advogadu ta difendi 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 dispos ta metedu mas un otu rekursu bu ta ba pa tribunal supremu tribunal di justisa supremu tribunal di justisa é tribunal donu di tribunal é sta sima di tribunal komarka é tribunal relativu la supremu tribunal di justisa si bu ka si ka konsigi resolvidu na komarka ka konsigi resolvidu na relativu e ta ba pa supremu tribunal di justisa agora na tribunal di justisa ta ba fazedu un avaliason mas profundu poi é un tribunal di juízus mas poderozu mas kapasitadu ten otu sirvisu la bu ta fazedu bu ta meti mas un rekursu kuze ku ta mandadu bu ta para go pamodi bo si bu ka sa seta tribunal di supremu tribunal di justisa mo kazu di amadeu Si bu ka sa seta Supremu Tribunal di Justisa, bu ta mandadu pa pa Tribunal Konstitusional. Dja bu ta bai un tribunal más altu ki ten dentu di Kabu Verdi, ki é di Konstituison Kabuverdiana. É Tribunal Konstitusional ki é más grandi. Nton, kuzê ki N kre fla nhos un kuza li, Kabuverdianu ka sabe nada sobri nos tribunal. Kabuverdianu ka sabe nada di lei. nen di konstituison. Kabuverdianu imigranti, bu te tudu bazofu, bu te tudu ben bistidu, bu te tudu na bon karu, bu te tudu ta ba Kabu Verdi ku dinheru, ta rabenta, ta faze festa, ta faze kel-li, e ka sabe nen modi ki es sta, nen na undi ki es sta, kuze ki debe faze, kual é se direitu, kual é se dever, e ka sabe nada. Pamodi imigranti. É un imigranti ka instruídu. Nton, kel mininu ki panha pistola é moda un imigranti ki ben dizinstruídu. Purke kuzê ki ta kontese? Abo, si un mininu di 14 anu panha pistola la Brava, el ba skola kel, na undi ki sta fadja? Na undi ki sta fadja? Fadja sta na pai? Ka sta na pai. Po pai ka podia tinha pistola. I na Kabu Verdi ka pode ten merkadu di bende pistola. Ten lei ki ta proibi algen ten pistola. Nhos imajina si kel pistola go daba mininu dentu di testa, mininu moreba kel ora. Sta kel mininu ki da tiru, si da mininu dentu di ki mininu moreba se frenti, sin sta kapaz ti di mata kabesa, poi ta paniku. Nha sa ta odja un situason. Pur isu ki N ta fla nhos, djentis, N sa tirmina live. Kanal di Voz di Povu é un kanal ki ta trabadja ku verdadi. É ka un kanal di manipulason. É ka un kanal di mintira. É ka un kanal ki ta benefisia un, ka ta benefisia kel otu. É un kanal ki sta li ta trabadja, ta da no, nu sta da nos kontributu. Purki txeu algen ta fla, ma mos la ka ta kansa, kre ka ten trabadju. Djentis, ka bu foka na mi, foka na bo. Ka bu ben fla-m si N ten trabadju ô N ka ten trabadju. Ami N ka kre vive mo bo, ka bu vive mo mi. Ami N ka, ami si kre bu da, bu ten, bu ten prédiu, bu ten dinheru, ami N ka kre di di bo nau. Ami N kre pa bu ser un algen onéstu, dignu na sosiedadi. Mi N ka kre pa mi N imita-u, N ka kre pa mi N trapadja-u. Ami N kre pa nos tudu ba pa frenti. Kes live li ki N sa ta faze é live ki ka ten presu. Mo kel di onten ki N faze di minina ki mos dogola-l. Kabuverdianu sta duenti, ami N sta duenti, abo bu sta duenti. Ami N tene trauma, abo bu tene trauma. Nos tudu sta ku prubléma. Ka inporta ka pamodi bu sta na Mérka, kel otu sta na Kabu Verdi. Pa koma bo sta na Mérka bu ka ten prubléma ka, bu ka ten trauma. Si abo go bu bu dadu ku po moda el, bu dadu kakerada moda el, bu dadu pontapé moda el, bu dadu ku xikoti moda el, bu dadu ku palmatória moda el, bu abuzadu moda el, bu pasa tudu ku el la na téra, pamodi go dja bu ben Kabu dja bu ben Mérka ku 20 ô 15 ô 16 ô 18 ô 30 anu na Mérka abo dja é un otu algen ka abo é ka abo é ka ninhun otu algen abo é kel algen ki sta la na Kabu Verdi so ku sta na un país más dizenvolvidu ma bu minti txeu kabuverdianu ki sta na stranjeru txeu kabuverdianu prinsipalmenti kes ki é kontra nha live imigrantis kontra nha live si es minti sta na Kabu Verdi es es ka ta liberta es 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 ta vive na ses konfortu konpleksadu malkriadu, violentu. Por abo pode ka gosta, ka gosta não, bo ka ten ki gosta. Bu pode ka konkorda. Ali é ka gosta não. Ki un algen ta fla assim, mi ta bibi cerveja Corona, kel outro fla, mi ka gosta di Corona, mi ta bibi só Heineken. Kel é cerveja, bu ta, kada un di nhos gosta di un kuza, kada un di nhos gosta di un tipu di kumida. Abo li é ka pa gosta. Li é pa keli. Si bu ka tene kel-li, evidenti ki bu ta ten prubléma ku ku lives di meu. Bu ta txiga bu ta entra retu a ignoránsia. Pur izénplu, ami N ta fla-u ki si bu ten un mudjer, bu ka pode trai bu mudjer. Abo é ka di bu gosta di mi ô bu ka gosta di mi, ami N sta fla-u mensajen. Agora, si abo bu ta konkorda ô bu ka ta konkorda, kel é bu prubléma. Agora, ka bu ben pa bu ben koba-m, pa bu ben insulta-m, pa bu ben faze live kóntra mi, pa bu ben kria uma movimentu, pamodi tudu kes algen ki sa ta kria movimentu pa tenta ben digrini ô ben reduzi ô ben trava vós di povu, nhos ta da tiru na nhos própi kabésa, pamodi prubléma é nhos ki ta fika kel. Tudu pulítiku ki sta kóntra es kanal, é es ki é asasinu di povu. É es ki é maior ladron di Kabu Verdi, é es ki é maior koruptu, es ki é maior bandidus ki nu tene dentru di Kabu Verdi. Purki kel kanal li, kel kanal li é ka stadual, kel kanal li ka ten un orsamentu pa paga-l. Es kanal li é voluntáriu, é un trabadju síviku, é amor a pátria. É diferenti di ki partidu, pamodi partidu ta difende partidu, ali ka ta partidu, ali é é nos tudu. Nton, mi N ten konvikson di kenha ki kada un di nos é pa nu ba pa frenti. Ami N ta kridita na povu di Kabu Verdi. Ami N ka ta kridita pa povu ba vota na mi. Ami N ka ta kridita pa povu ba kóre nha tras. Ami N ka ta kridita pa povu ba sa ta sa ta faze fotu ku mi. Ami, nau! Ami N ta kridita ke bo é kapás di bu rezolve bu vida, di bu ten susésu, di bu ten enpreza, di bu ten bu indústria, di bu ten felisidadi, di bu ten bon maridu, di bu ten un bon mudjer, di bu ten un fidju pa ba universidadi, ba kuléjiu, ser doutor, ser médiku. Ser injinheru, ser sientista, ami N ta kridita ki fidju di koitadu ta ser algen grandi. Pulítikus di Kabu Verdi ka ta kre pa fidju di koitadu ser juís, ka ta kre pa fidju di koitadu ser advogadu, ka ta kre pa fidju di koitadu ser un prusor na universidadi, pamodi sistéma di Kabu Verdi sénpri fidju di kenha ki ten ki ta ten, kenha ki ka ta ten ka ta ten. É ka si nau. Ami N sta li ta pump, ta wake up people, ta mete lánpida na kabésa. Bu fidju é un grandi mininu. Na skóla primária, na liseu ô high school, el ta ba kuléjiu, el ta studa, el ta ba universidadi, é un puténsia di Kabu Verdi. É ka fidju di Zé Maria Neves, é ka fidju di Ulisses, é ka fidju di Janira, é ka fidju di, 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 di un karker di kes pulítikus di Kabu Verdi ki, ki, nau, direitu a tudu i todos, kaba na más di ki nos go ki nos fidju é imigranti. Nha fidju nase na Merka. É un orgulhu. Nha fidju é merikanu, nasedu na Merka. El ten sangi di kriolu go, ma el nase na país más dizenvolvidu du mundu. É un vitória pa Kabu Verdi. I nha fidju, nha maior sonhu é konduzi nha fidju pa txiga universidadi i kuléjiu. Es otu anu el ta, el sta so ta pripara, el ta ba kuléjiu. Kuléjiu não, mi N kre pa la universidadi pa la forma más grandi. El ten se sonhu, el ten se objetivu. Tudu un di nos é un puder, un rikéza di Kabu Verdi. Agora, bo ki é imigranti, abo bu rikéza é manda bidon, ka? Bu rikéza é manda dinheru tudu mês, ka? Bu rikéza é faze kaza na Kabu Verdi, ka? Bu rikéza é manda un karu pa Kabu Verdi, ka? Bu rikéza é pega pikénas na Kabu Verdi. Di bu sta na paródia, ben bistidu, faze fotu, faze live, poi na Facebook, na undi ki bu sta, bo é pa li, bo é pa la, pa la. N ta faze-u pergunta ago, kuzê ku dexa ago na menti di povu? Abo ka ten nada di dexa na menti di povu, ka si? Abo ka ten nun konhisimentu, abo ka ten nada di bu dexa na povu. Abo ta pensa, pamodi abo é imigranti, bu sta ben bistidu, bu sta ben kalsadu, bu sta ben perfumadu, bu tene bu tilifoni, bon tilifoni, iPhone 17 ou o ki for, bu sta ku kabelu postu ou kabelu tradu ou rasta ou o ki for, bu sta ben stadu na Kabu Verdi, bazofu ta bebi bu serveja, ta mostra bus amigu, ta mostra ma bo ki é nhu rei, bo ki é keli, bo ki é kel otu, N ta fla-u, kuzê ku dexa? What is the point? What is your legacy there? Can you tell me? Can you tell me what is your legacy? Please explain me what is your legacy? Huh? Is to hang out, drink, prostitution? Gente, ami N ta akredita ki nhos ten ki faze un lavajen di menti. Nhos ten ki lava menti otu bes. Ten drain mind, drain brain. Nhos ten ki ta kua menti. Purki ami N ta kridita na bu puténsia, má sô ku sta na kaminhu eradu. Abo é sô pa tra pulítiku palma? Ô, Zé Maria Neves é grandi pulítiku, Ulisses é grandi pulítiku, kel-li é grandi diputadu, abo é kel-li, kel otu, nha bo é kel-li, kel más kel otu. Ah, nton kuzê ki ta kontise? Anos nu sa ta ben odja tudu es situason li. Liberdadi sta na bo. Vitória sta na bo. Bu susésu ta dipende di bo. Ninhun pulítiku ka sa ben da-u bu susésu. Ninhun pulítiku ka sa ben preokupa ku bo. Ninhun pulítiku ka sa ta ben leva-u bu mininu pa ospital si sta duenti. Ninhun pulítiku ka sa ta ben paga-u bu lus, bu agu, bu kumida, skóla, karu, banku, dívidas. Ninhun des ka sa ben paga-u. Óra ku kai na disgrasia, é bo sô. É pur isu ki é bon nton bu ta rekonhese ki abo é bo óra ku sta na disgrasia, ka? Abo bu ka ten nada di da pa bo bu labanta pa bu ser pa bu obidu. Abo ten ki poi pulítiku obiu. Abo ten ki poi líderis obiu. Abo bu ten ki poi prizidenti, prizidenti di Kabu Verdi, José Maria Neves. Bu atxa ma José Maria Neves ka konxe-m? Abo ta atxa ma Ulisses ka konxe-m? Abo ta atxa pamodi Janira ka konxe-m? Abo ta atxa ma tudu kes diputadu dentu parlamentu la ka konxe? Maioria konxe ma mi txeu des N ka konxe ma mi es es ta odja-m mi N ka ta odja-s. Ma mi é kenha go? Ami é ka ningen, ami é moda bo. Pur isu ki N ta fla es movimentu li é di nos tudu. Si kel kriansa pai ku un pistola, ael é un mininu ki sta na un pai perdidu, na un sosiedadi perdidu, na un meiu perdidu, na un ilha perdidu, na un país ki ka tene runbu, ki ka tene direson. Kel mininu ki leba pistola skola, pa el é moda un nuvela. El é un nuvela ki bai. El é sta na un sonhu. El é ka splikadu. Pai dizinformadu. Pamó pai, abo si ami N ka pode ten pistola. Ami gosi li. Gosi li, bu ta txoma-m pa N ba txau. Si bu ta anda ku pistola, ami ami N ka ta sta djuntu ku bo. Si abo é pulísia ki bu ten pistola, si abo é pulísia logu ten pistola. Si abo é pulísia, abo é nha amigu, N ta anda djuntu ku bo. Ma si abo é ka pulísia, bu tene pistola, ka bu txoma-m nau. Mi N ka kre sta na karu, pamodi na Merka ten un lei. Bu ta sta na karu djuntu ku un algen ki tene pistola, abo bu ta faze parti di kel se krimi. Bu ten ki prova, abo bu ten ki a tribunal, bu ten ki a paga advogadu, bu ten ki a faze un monti di kuza ki abo bu ka ten nada a ver ku el. Ma abo sta djuntu ku el, bu ten a ver. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos antis, kanal di Voz di Povu é ka kanal di brinkadera, pamodi anho nhos sa ta brinka ku Kabu Verdi, anho nhos sa ta brinka ku nhos kabesa. É ka ken ki sta di nau, N sa ta papia kel-li pa tudu algen. Anho, un monti di algen sa ta brinka ku ses kabesa. Bu ka sa ta valoriza bu kabesa. Abo ka sa ta vive realidadi. Txeu algen sa ta vive paródia. Benfika, Porto, Sport. N odja un mos di Sporting pamodi Sport perde, é dodu. E bira dodu men. N fla si, mo kel-li meste psikiatra urjenti. Pamodi Sporting perde, men, nunka N odja algen e ben Facebook ta faze live mo ke se mai ki matadu. Kel-la ki é imigranti ki nu tene. E ta faze live, e ta atxa ki ki sa faze grandi trabadju di mundu pamodi Sport perde, kapaz ti di e more di ataki. Ke fla el nunka más el ka ta ben jogo. Pamodi kili, kili, kila. Ah, meu irmão, N fika triste, N fika, da-m pena. Gentis, nhos sabe kuzê ki xinti péna di algen? Xinti péna di algen é kel ki bu ka ta pode faze nada pa el, el ta bai, purtantu el ta móre. Sô un monti di algen ta móre dia após dia, es sa ta aprosima dia após dia, pamodi es sta duenti. Nos sosiedadi é un sosiedadi duenti, é un sosiedadi ki sta intoksikadu. Bu ta atxa mudjer ku maridu déntu di kaza duenti. Triste. Es ta preokupa, bu ta oi na Facebook ta poi fotu, ta faze tudu kes filmi. Ora ku txiga dentu di kaza, é Iron i Iraki. Nton pur isu N ta fla nhos, es kanal li é kanal di bu liberta. Bo ki é mudjer kabuverdiana. Poi un kel-li na bu kabésa, bu ten un valor ki nen bo bu ka sabe si bu ten. Nunka bu mostradu bu valor. Abo bu mostradu bu valor pa bu ratxa kadera, bu mostradu bu valor pa bu korpu mo viola, bu mostradu bu valor pamodi bu ten kabelu kunpridu, abo é bunita, abo sta sexy, bu mostradu bu valor pamodi bu ta bu ta parse un bon material pa ten seksu. Abo bu mostradu valor na fora, ma nunka es odja-u bu valor bu putensialidadi. Kuzê ku ten déntu di bo bunitu? Bu amor, bu atenson, bu fala, bu sonhu, bus obijetivus, tudu kel ki bu ten déntu di bo. Mudjer di Kabu Verdi ka sabe nen valor ki el ten, pamodi el se valor el ta odja na ratxa kadera, pa omi odja-l, pa otu amigu odja-l, pa el sta ben bistidu, pa el tene kabelu kunpridu, postu di ka se kantu konta, di el sta makiladu, di el sta na un festa, di el sta na un festival, di el sta djuntu ku Gil, di el sta djuntu ku Beto Dias, di el sta djuntu ku kel-li, djuntu ku kel otu. Kel-la é ka bo. Kel-la é ka bo. Abo é más di ki kel-la. Pa faze fotu pa poi na Facebook ô rapás tanbê. Ten rapás ta faze fotu ta poi na Facebook. Prontu, ses vida sta rezolvedu. Dja el sta filís. Abo filisidadi poi fotu na Facebook pa bu odja kantu gostu, kantu kumentáriu. Pa algen fla, abo é mudelu, abo é kel-li, abo é kel-li ki, abo é kel-li ki, ki bu objetivu. Kes algen txeu ki ta, ki ta tenta para nha live ô pa ben, ben koba-m ô ben insulta-m, óras ki N ba ses pájina, gentis. Pô, ami tudu algen ki papia di mal di mi na live, N ta ba se pájina pa N ba odja ki tipu di algen. Ami N ta ba bu pájina, N ta oia bu pájina, N ta sabe kenha bo é. Bu ka meste fla-m nau. Facebook é un koiza spesial. N ta ba pájina di pulítikus, N ta abri ses pájina, N ta odja, N ta sabe el é kenha, mó ki el ta konporta, kual é se mundu. Kual é iluzon, kual é loukura ke ten? Bu ta ba uns pájina di uns algen bu ta txá so di fatu na se profil. Djuntu ku kel-li, djuntu kel otu, djuntu kel otu, djuntu kel otu, djuntu kel otu. Bu ka ta oia fotu se mudjer. Gentis, bu ka ta oia nada ki é real. Bu ta oia so superfisialidadi. So koizas vulneráveis ki ka ten valor pamodi nos sosiedadi ta vive na sensibilidadi ki é aparênsia. Un povu di aparênsia, un povu di mintira. Amigu djuntu ku bo ô mesmu ténpu é bu inimigu, é ka onéstu ku bo. É un é un algen, el pode ten skóla ô el ka ten skóla, é kel mê. Tudu katxupada, o mesmu sentidu, o mesmu konportamentus, o mesmu anbientis. É tristi. Dizenvolvimentu di un país ka ta dizenvolve ku un algen menti stragadu. Dizenvolvimentu di un país ka ta dizenvolve ku un algen kaladu. Dizenvolvimentu di un país é ka un algen ki ta fika skondidu, ka ta spresa. Abo kel-li ki dizenvolvimentu ki bu kre? Dizenvolvimentu pa bu aprizenta Benfika, ka sin? Pa bu mora ora ki Sporting perde, ka sin? É kel-li ki bu ta mostra ma bo é kabuverdianu, ka? Ma Benfika ku Sporting el é di Purtugal. Dizenvolvimentu é ka dinheru. Trafikanti nton dja ka dizenvolveba Kabu Verdi. Dizenvolvimentu é ka dinheru, dizenvolvimentu é di. Pur isu N ta para pa di gentis. Txon é kantu algen ki sta nes live li, N ka resebe nenhun cash app gosi li, txon odja. Ningen ka manda-m un cash app pa suporti di ténpu ki N ten na nha live, pa dispéza ki nhas live ten. Bu ta xinta, bu ta odja-l di grasa. Má N ta kridita ki un dia Deus ta toka-u na bu kurason, Deus ta fla-u sin, Da kel gaju la. Suporte pamodi trabadju ki es sa ta faze nen igreja ka sa faze-l, nen pastor, nen padri, nen bispu, nen arsebispu, ninhun des ka sa faze. Pamodi es é instituison, es ta luta pa ses instituison. Belinda Cabral kanta djiba na undi ku sta nu ta papia. Abo N ten tudu manera, ten Cash App, ten PayPal, N ten PayPal tanbe, ten Cash App, ten PayPal, ten West Union, ten MoneyGram, ten monti. Ten monti manera di di bo ajuda es prugrama li. Ma nu torna kontinua nes prugrama. Igreja ka sa da-u ninhun dizenvolvimentu. Igreja, muitu pelu kontráriu, igreja sa npobreseu. Uh, Edson Clayton, abo kela bu ta kunpra serveja kel, bu ta kunpra vinhu. Ba, ba goza kel. Ke ami, ami, eh, ami kela ka sa mudan no. Nen dinheru ka sa mudan. Ba bebi kel. Ma nu kontinua di gentis. Igreja ka sa dizenvolveu, e ka sa nporta ku bu fidju. E ka sa nporta ku bu divorsiu, ku bu separason, ku abuzu doméstiku. E ka sa ta trazeu informason ki N sa trazeu. E ka sa ta pô-u lus. Igreja ka sa da-u liberdadi. Igreja é o mesmu ku pulítiku, sô ki es ta uza Deus pa es pode kontrola-u. É o mesmu situason. Deus ka sta na igreja. É sima pulítiku. É o mesma situason. Tudu é jogu di dinheru, é business. Igreja é un business. É un instituison, si bu ka ta poi dinheru, igreja ta fitxa, ka ten igreja. Bo ki ta, sima bo ta sustenta pulítiku, bu ta sustenta algen di igreja. É dinheru di bo ki ta sustenta igreja. É dinheru di bo ki ta sustenta pulítiku na parlamentu. É o mesma situason. Pur isu ki nhos ten ki poi lánpida na kabésa, pa nhos sabe na ki mar ki nhos sa ta maneja. Igreja ku pulítiku é kel mê, sô ki un ta sta na pulítika, kel otu ta sta na rilijion. Pur isu ki ten mpd, ten PAICV, ten UCID, ten PP, ten PTS. Na igreja ten Nazareno, ten Tistimunhu di Jeová, ten i Adventista, ten i Reinu di Deus, ten Batista, ten tudu nomi di igreja, ka? É un partidu na rilijion i Kel di pulítika é partidu na pulítika, é o mema sistema. Algen di mpd ta briga ku algen di paicv, algen di paicv ta briga ku algen di mpd, algen di ucid ta briga ku algen di paicv i di mpd, algen di mpd i paicv ta briga ku ucid. Nton é o memu, Nazarenu ku Tistimunhu di Jeová ka ta da ku konpanheru. Adventista ka ta da ku konpanheru, i mulsumanu ka ta da ku konpanheru ku ku otu igreja, i i i i Tistimunha Jeová ka ta da ku Reinu di Deus. Ninhun des ka ta xinta pa es ten pa sta djuntu. Tudu ta djobe ten ses algen pa ba poi dinheru na igreja. Tudu ta pidi ses dízimu. É o mesmu ki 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 igreja ki partidus di Kabu Verdi. Sô ki partidus ten un kuza, pamodi partidu ta governa país, igreja ta governa kel grupinhu ki é povu. Partidu é di nhos oi, é o mesmu, nu tene dos, o mesma natureza, ma sô ki kor é diferenti. Un é relijion, kel otu é pulítika. Má é kel mé. Si nhos poi kel-li na kabésa, nhos analiza, nhos liberta, bu ta da grandi kontributu na bu vida. Pamodi pur enkuantu bu ka seta ki abo é un skravu di nos sosiedadi, bu ka ta muda. Agora, mo ki skravu go ta muda, ta muda país? Nhos responde-m. Si abo bu ka ten valor nen na igreja, abo ka ten valor nen na, nen na, nen na pulítika. Abo dentu di partidu ka ten valor. Abo na, abo na, abo dentru di partidus, géra ku konpanheru. Kal es ki ta podu diputadu, kal es ki ta podu ministru, kal es ki ta podu dirijenti, kal es ki ta podu sekretáriu, kal es ki ta podu di porta-vós. Géra dentru di partidu, kal es ki ta toma un puzison. Géra dentru di relijion, kal es ta toma un puzison. Kal es ta podu tizoreru, kal es ta podu xefi di koru, kal es ta podu kuza di orason, kal es ta podu kuza di rasebe dinheru, kal es ta podu kuza di kolekta, kal es ta podu kuza di prugrama, kal es ta podu kuza di arti, kal es ta podu na kuza di studu bíbliku. Géra dentu di relijion, kal di es ta podu un puzison. Tanbê géra dentu di partidu, kal di es ki ta podu un puzison. Gentis, nhos analiza nhos ta odja live di kel-li. Men, N ta garanti nhos un kuza, kel-li é lives. Di últimus ténpus li é lives ki ta transforma-u bu vida. Pamodi mi N ta kridita ki transformason sta na bo. N ta para pa li, xa-m odja kantu algen ki sta na live, gentis. Pamodi kel óra li é ka óra di txeu algen sta na live, ok? É ka óra di txeu algen sta na live. Xa-m odja kantu algen ki odja es live li. Sta 1000 algen na es live li. Nen ka pensaba si staba txeu algen. Nhos odja. 1000 algen na kel live li. Nhos sa ta odja? Espera, nhos sa ta odja li? Para un pô-l asi. Nhos sa ta odja? 1000 algen dja odja kel live li, 65. Kel otu ki N faze antis, sta na 1600 algen, 146 kumentáriu. Kuzê ki N krê fla nhos un kuza, e númeru di algen é inportanti, má más inportanti é pa bu asimila mensajen. Purki nhos imajina, na kel 1000 algen li, 500 algen muda mentalidadi, Kabu Verdi ta muda. Na kel di 1600 la di oji ki N faze, si 600 algen asimila mensajen, Kabu Verdi dja da un pasu pa frenti. Nhos sa ta odja? 1000 ku 1000 ta 500 ku 500 ta faze 1000. Dja bu ta tinha 1000 algen ki muda mentalidadi, ki fla si, no, gosi N ta kumesa pensa, refleti, po mi é ka skravu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you. Un beju grandi pa kada un di nos, ok? Thank you. Deus ku nos. Txau, txau, txau.